דאנערשטאג תולדות תשפ ב ברוכים הבאים בשם השם איגן שליט א גרויס קודם כל פארן זיין די גאנצע חשובע עולם די היינטיגע שיעור געלערנט דורך הרב הגאון רבי שמואל יודא בריסק שליט א מחבר ספר משפט שער חושן משפט רעדן וויכטיגע עניינים וועגן הטעלעפאן בהלכה הרב בריסק שליט א. מלפנים זאת בישראל בימי חזל. מ'האט געוואלט מאכן עפעס א קאמיוניקעישן פון איין מדינה צו די אנדערע מדינה. קיין טעלעפאן איז פארשטייט זיך נאכנישט געווען דעמאלטס. זעהן מיר אונז אז אונזערע הייליגע חכמים זכרונם לברכה האבן זיך א עצה געגעבן. אלע ווייסן די משנה אין מסכת ראש השנה, בראשונה היו משיאין משואות, מ'האט געוואלט מודיע זיין פאר די אידן אין חוץ לארץ אז מ'האט מקדש געווען די חודש, און ווען מ'האט מקדש געווען די חודש, איז געווען א עצה פון משואות, פון פאקלען. און די משנה פארציילט וויאזוי עס איז צוגעגאנגען, מביאין כלונסאות של ארז ארוכין, וקנים, ועצי שמן, ונרות של פשתן, וכורך במשוכה, ועולה לראש ההר, מען גייט ארויף אויבן אויפן שפיץ בארג, ומצית בהן את האור, מען צינדט אן דעם פאקל, ס'זאל ברענען א פייער. ומוליך ומביא, ומעלה ומוריד, עד שהוא רואה את חברו שהוא עושה כן בראש ההר השני, ביז מען זעט אז די מעסעדזש איז אנגעקומען און די אנדערע בארג האט אויכעט אנגעהויבן צו מאכן די זעלבע שפיל, האט מען געזען אז זיי האבן זיך פארשטאנען, וכן בראש ההר השלישי וכו', ולא זזו משם, די לעצטע בארג פאר חוץ לארץ, מוליך ומביא ומעלה ומוריד, עד שהוא רואה כל הגולה לפניו כמדורת האש. זעט מען אז די וועג וויאזוי פאר טויזענטער יאר צוריק מ'האט געוואלט האבן עפעס א קשר, האבן עפעס א שייכות א מדינה צו די אנדערע מדינה, איבערגעבן מעסעדזשעס צו א אנדערע מדינה איז געוועזן דורך א די אמאליגע צייטן, דעמאלטס איז געוועזן מסתמא עפעס א נייע איידיע, עפעס א נייע אויפגעקומענע פאטענט וואס מ'קען טון, און דאס איז געוועזן די אופן וויאזוי מ'האט קאמיוניקעיטעד איין מדינה מיט די אנדערע מדינה. במשך היארן, מ'וועט באלד זעהן מער פרטים, סיי אין די יארן און סיי די אופנים ווי אזוי ס'איז געווארן מער און מער, איז צוגעקומען א נייע פאטענט וואס הייסט טעלעפאן. טעלעפאן דארף מען פארשטיין איז געוועזן צוויי מיני זמנים ווי אזוי מ'האט גענוצט טעלעפאנס. ס'איז געוועזן פאר הונדערטער יאר צוריק נאך פאר עלעקטריק איז בכלל געוועזן א מציאות, האבן געוויסע מענטשן, געוויסע חכמים, געוויסע קלוגע חוקרים, אויפגעקומען מיט פארשידן אייגנארטיגע איידיעס וויאזוי מען קען רעדן פון איין שטאט צום אנדערן שטאט אן קיין עלעקטעריק. און מען זעט אין די ספרי הפוסקים פון די פריערדיגע, מען רעדט פון הונדערטער יארן צוריק נאך פאר עלעקטעריק, וואס מען האט געמאכט געוויסע פאטענטן מיט לאנגע ווייערס וואס האבן זיך געצויגן מיט א חלל אינמיטן, און דא איז געוועזן איין זייט א טעלער, דא איז געווען א טעלער, און אזוי האט מען געקענט רעדן און מען האט געקענט הערן. דאס איז געוועזן א מהלך וואס איז געגאנגען פאר אפאר הונדערט יאר. שפעטער וואס איז די וועלט וואס אונז לעבן היינט ווייסט יעדער איינער, אונז זעמער אלע געבוירן געווארן אין דעם זמן וואס הייסט אז טעלעפאן איז א פשוטע זאך, יעדער איינער בחיי היום יום באנוצט זיך מיט דעם. איז לאמיר זען, קודם כל לאמיר רעדן אפאר מינוט די היסטאריע ווי אזוי די טעלעפאן איז באשאפן געווארן און ווי אזוי די גדולי ישראל, די פוסקים האבן זיך מתייחס געווען לגבי געוויסע שאלות אין הלכה וואס די טעלעפאן האט געברענגט וואס איז נישט געווען פריער, און שפעטער בהמשך השיעור אם ירצה השם וועלן מיר אריבערגיין צו נאך שאלות און ענינים וואס איז נוגע ארום דעם טעלעפאן להלכה. פאר 180 יאר צוריק למספרם 1837, דאס קומט אויס בערך סוף ת"ק יארן תקצ"ח, איז דא אין אמעריקע א ביסל געוויסע פראפעסאר אויפגעקומען מיט א רעיון וואס דעמאלטס האט עס געהייסן טעלעגראף, טעלעגראף איז נישט געוועזן קיין טעלעפאן, ס'איז נישט געוועזן קיין וועג וואס מ'האט געקענט שמועסן איינער מיטן אנדערן, אבער דאס יא, ס'איז געוועזן געוויסע קאודס וואס מ'האט געקענט אריין אריין זאגן אריין שרייען אריין אטעמען אין דעם טעלעגראף וואס האט געמאכט געוויסע סארט קלאפן געוויסע סארט נקישות וואס איז געוועזן א קאוד מ'האט געוואוסט וואס דאס מיינט און אזוי האט עס געארבעט. פערציג יאר שפעטער, למספרם 1875, וואס איז קומט אויס חודש סיוון איז געוועזן תרל"ה, כמעט 150 יאר צוריק, איז געווען א פראפעסאר דא אין אמעריקע אין באסטן, די נאמען איז געוועזן אלכסנדר גרעהעם בעל, וואס יש אומרים איז געווען א איד אפילו, על כל פנים, דער פראפעסאר איז אויפגעקומען מיט א נייע היכי תמצא, דעמאלטס איז שוין געווען עלעקטעריק, און ער איז געקומען מיט א נייע היכי תמצא אז מען קען מאכן דורך די כח פון עלעקטעריק קען מען מחבר זיין אז איין עק מיט א ווייער פארשטייט זיך אינמיטן צו די אנדערע עק זאל אריבער גיין די קול, און נישט מען זאל הערן נאר נקישות נאר מען זאל הערן קלאפן מיט סימנים מיט קאודס, מען קען פשוט הערן גאנצעטע ווערטער און גאנצעטע סענטענסעס וואס גייט אריבער פון איינעם צום אנדערן, ס'איז געווען א מורא'דיגע המצאה פון אים, און דאס איז געוועזן א חידוש וואס איז ארויסגעקומען קרוב צו 150 יאר צוריק, טעלעפאן מיט עלעקטריק. אזוי ווי מען שמועסט די התחדשות, די חידוש פון טעלעפאנס און בכלל עלעקטריק. איז נתחדש געווארן אין די ערשטע האלב פון די ת"ר יארן, איז כדאי צו דערמאנען מורא'דיגע ווערטער וואס שטייט אין זוהר הקדוש וואס די הייליגע בני יששכר ברענגט אין אגרא דפרקא כמה פעמים, די זוהר הקדוש פרשת וירא, צוויי וואכן צוריק סדרה, זאגט די זוהר הקדוש בשית מאה שנין לשטנאי, די זעקס הונדערטסטע יאר, דאס הייסט די ת"ר יארן פון די אלף השישי, אתפתחן תרעי דחכמתא לעילא, העט זיך עפענען אויבן גרויסע שערים פון חכמה, און בביאה דחכמתא לתתא, עס וועט אראפקומען חכמה אויף דער וועלט, ואתתקן עלמא לעלאה בשביעא, ס'זאל אלץ זיין א הכנה אנצוקומען צו די אלף השביעי, די תיקון השלם, לעתיד לבוא בסייעתא דשמיא במהרה בימינו, די זוהר הקדוש ענדיגט צו וסימניך בשנת שש מאות שנה לחיי נח נבקעו כל מעיינות תהום רבה, אין די יארן פון 600 אין די ת"ר העט זיך עפענען מורא'דיגע חכמות און מורא'דיגע מעיינות פון נייע וויסנשאפטן וואס מ'האט נישט געוואוסט פריער, און דאס איז א מורא'דיגע גילוי וואס זוהר הקדוש איז אונז מגלה, און די בני יששכר אין אגרא דפרקא שרייבט אשר ראינו כי בימים ושנים האלו אין אונזערע צייטן די ת"ר יארן נתגלו חכמות חיצוניות ותחבולות כאלו, זעט מען שוין אז אלץ האט א מקור אין חכמינו זכרונם לברכה. אינטערעסאנט צוצוצייכענען אלס א הקדמה, דער ויגד יעקב על התורה ברענגט אז זיין טאטע דער הייליגער ערוגת הבושם האט זיך מורא'דיג אמאל נתפעל געווען ביי עפעס א דרשה האט ער גערעדט, האט ער ארויסגעברענגט מורא'דיגע התפעלות אויף די נושא פון טעלעפאן, און איינס פון די זאכן וואס האט מורא'דיג מורא'דיג נתחדש געווען, האט דער ערוגת הבושם געזאגט ביי א שיעור ביי א דרשה, דאס איז א פלא והפלא, אונז ווייס מיר אז די חכמים, די די חוקרים, די מענטשן וואס האבן געטון אין די זאכן, די פריערדיגע דור און צוויי דורות צוריק פאר זיינע צייטן, זענען געווען אסאך קלוגער פון אונזערע חכמים. אזוי שרייבט ער, מ'רעדט נישט פון די חכמים פון חז"ל פון אונזערע די רבנים, מ'רעדט פון די חוקרי וואס ליגן אין די מחקר און די שטודיעס און די אלע זאכן, זענען געווען קלוגער פון די היינטיגע. וויאזוי קען זיין אזא זאך, זאגט דער ערוגת הבושם, וויאזוי קען זיין אז די חכמה פון טעלעפאן שרייבט ער, האט מען געלאזט פאר די היינטיגע דור, פאר די היינטיגע חכמים, פאר די היינטיגע מענטשן וואס זענען עוסק אין דעם, ער שרייבט א לשון. בזמנינו טעלעגראפן וטעלעפאן אשר יכולין לדבר איש עם רעהו מכאן עד אלפי פרסאות, מען קען רעדן פון איין פלאץ וועלט צו טויזענטער פרסאות אוועק, וכעת המציאו עוד יותר זאגט דער ערוגת הבושם, דילוג רב בלתי שום חוט המחבר, עס האט נישט קיין שום ווייער וואס איז בעצם בפועל פארט פון איין טעלעפאן צו די אנדערע טעלעפאן. שקורין דראטלאז, אן קיין דראט, אן קיין אן קיין חוט בכלל, אשר אם לא ראינו, אויב אונז וואלט מיר עס נישט געזען מיט די אויגן, לא היינו מאמינים שכוח האלעקטער יעשה ויגמור מלאכתו באופן מעולה. וצריך להתבונן, הלא בדורות הראשונים היו חוקרים יותר גדול מבזמנינו, די פריערדיגע דורות איז געוועזן חוקרים, מענטשן וואס האבן געטוען די שטודיעס אסאך מער קלוג פון אונזערע חכמים היינט. ומפני מה השם יתברך נתן בלב כל חכם לב להמציא כזאת בדורות הללו ולא מקדם הלא דבר הוא זאגט דער ערוגת הבושם אולם כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא בראו אלא לכבודו אלעס וואס דער אייבערשטער געמאכט אויף דער וועלט איז נאר לכבודו גייט ער אריין אין א לאנגע אריכות און זאגט א מורא'דיגע זאך אונז ווייסן מיר די גאנצע תכלית פון א מענטש אויף דער וועלט כל מצוותיך אמונה אמונה דאס איז די זאך בחור וקריג ומידן על אחת, אמונה דאס איז די זאך צדיק באמונתו יחיה. די פריערדיגע דורות זאגט ער איז געווען א ריינערע לופט, א ריינערע וועלט, עס איז געווען גרינגער, א מענטש האט געוואלט אנקומען צו אמונה איז געווען זייער גרינג, מען האט זיך מתבונן געוועזן אין די בריאה ווי דער רמב"ם שרייבט, א מענטש אנקומען שוין צו אמונה. היינטיגע צייטן ווי מער די וועלט ווערט פארגרעבט, האט דער אייבערשטער דווקא געלאזט די חידוש פון טעלעפאן, דער חידוש אז מען קען זיך מתקשר זיין פון איין עק וועלט צום אנדערן אזוי גרינג אין רגעים ממש, האט דער אייבערשטער געלאזט דווקא פאר דער וועלט, כדי מחזק צו זיין ביי די אידן, און להבדיל ביי די אומות העולם, דער ענין פון אמונה, דער ענין פון וויסן אז מען זאגט איין ווארט דא הערט מען עס די אנדערע עק וועלט, ממילא איז דווקא א חידוש וואס איז געבליבן אויף די דור ממש. נאך איז כדאי צוצוצייכענען די גרויסע גאון, די אסטראווצער, די מאיר עיני חכמים, ברענגט זיין זון אז די טאטע די אסטראווצער איז אמאל אנגעקומען קיין ווארשע, און דער בעל אכסניא, דער מארח וואס האט אים אויפגענומען דארטן, איז געקומען מיט א גרויסע שמחה זאגן פארן גרויסע גאון, דער רבי זאל וויסן אז היינט האט מען ביי מיר אין שטוב אריינגעלייגט א טעלעפאן, ס'איז א מורא'דיגע חידוש, נישט יעדער איינער האט זיך עס געקענט ערלויבן די ערשטע יארן, און דער רבי זאל וויסן אז ס'איז דא א טעלעפאן דא. דער אסטראווצער וואס יעדע ריר איז געוועזן תורה תורה תורה, האט גענומען דעם טעלעפאן אין די האנט, און ער האט אנגעהויבן צו חשבונ'ען וואס קען מען אונז האבן א נוצן אויף תורה מיט דעם טעלעפאן. ברענגט דער זון, דער טאטע געהאלטן אזוי די טעלעפאן אין די האנט, און ער זאגט, אה, נאך אפאר רגעים טראכטן, אה, ס'פארענטפערט מיט דעם א קשיא פון די ראשונים, וואס איז? אלע ווייסן די גמרא, מסכת יבמות, די גמרא דרשנ'ט איש אמו ואביו תיראו ושבתותי תשמורו, דרשנ'ט די גמרא אז אפילו ביי טאטע אדער מאמע הייסט פאר א קינד מחלל שבת זיין, איז הוא ואתה מחויבים בכבודי, מ'טאר נישט פאלגן א טאטע מאמע. פרעגט דען די ראשונים די מאירי, די חזקוני, און נאך אסאך ראשונים הגהות מיימוניות פרעגט די זעלבע קשיא, אונז ווייסן מיר א כלל אז אלעמאל מען דארף פאלגן איינעם א נשיא, א מלך, א טאטע מאמע, איז נאר בעושה מעשה עמך, אויב ער איז ערליך, אויב ער איז א איד, אויב איז ער נישט קיין עושה מעשה עמך איז נישט קיין שום חיוב צו פאלגן, אויב די טאטע הייסט פאר א קינד מחלל שבת זיין, דארף איך האבן א פסוק אז מען דארף אים נישט פאלגן? אוודאי דארף מען אים נישט פאלגן ווייל ער איז נישט עושה מעשה עמך. זאגט די אסטראווצער מיט די טעלעפאן איז אלץ פארענטפערט געווארן. ברגע אז עס איז דא א טעלעפאן וואס מ'קען זיך מתקשר זיין אנדערע מדינות וואס דארטן איז נישט שבת, קען זיין א היכי תמצא דער טאטע איז אין א אנדערע מדינה וואס דארטן איז נאכנישט שבת, אדער דארטן איז שוין מוצאי שבת, און ער רופט דעם זון וואס ביי אים איז יא שבת. דא דער טאטע איז א עושה מעשה עמך, ער האט גארנישט געטון wrong, נישט געטון קיין שום עבירה. דא וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז מ'מעג אויפהייבן די טעלעפאן אלס כיבוד אב, אויף דעם דארף מען האבן א פסוק אז ניין את שבתותי תשמורו, אז שמירת שבת איז דוחה די ענין פון כיבוד אב ואם. אבער מ'זעט ווי די גאוני ישראל האבן יעדע זאך געדארפט טרעפן עפעס א מעלה אויף תורה, און דאס איז געוועזן א וועג ווי זיי האבן מקדש געוועזן די אלע כלים, און די אמת איז אז מ'רעדט פון אזא הייליגע ארגון, ארגון שיעורי תורה, האב איך געשפירט אז ווען אסטראווצער וואלט געוועזן דא וואלט די קשיא בכלל נישט געווען קיין קשיא, וויפיל טויזענטער, טויזענטער איז א גוזמא אויף אראפ, הונדערטער טויזענטער מיליאנען שעות תורה ווערט נתפרסם און ווערט פארשפרייט אויף די וועלט. נאר בזכות דעם טעלעפאן, איך בין נישט מגזים, כמעט נאך יעדע שיעור וואס מען רעדט דא, קומט אן טעלעפאנען פון ארץ ישראל און פון יוראפ, פון אלע מין פלעצער וואס איז דא אידן, מענטשן האלטן מיט דעם שיעור, סיי live און סיי שפעטער מען הערט עס איבער, אלץ נאר בכח דעם טעלעפאן, איך ווייס נישט וואס א זכי' דער גוי צו דער איד, מען האט פריער געשמועסט, ווייס נישט וואס ער איז געוועזן, דער פראפעסאר וואס איז אויפגעקומען מיט די רעיון פון טעלעפאן, אבער ס'איז זיכער אז נאכדעם וואס ס'איז געווארן אזא כלי אזא מאשין, איז עס מרבה אויף אזא מין ברייטע אופן. תורה, על כל פנים, ווען מיר צוגיין צו די הלכה'דיגע חלק וואס איז דא מיט דעם טעלעפאן, און מ'וועט אנהייבן צו טיילן די שיעור אויף צוויי. חלק א' וועט זיין די שמועס וואס רוב גדולי הפוסקים רעדן אויפן טעלעפאן בנוגע שבת. מ'וועט באלד זען אן א שיעור רבנים, משיבים און תשובה ספרים האבן זיך מתייחס געווען צו דעם טעלעפאן בנוגע שמירת שבת, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, וואס אין דעם אליינס איז דא צוויי חלקים, ס'איז דא איין חלק וואס איז געוועזן די אמאליגע טעלעפאנען וואס מ'האט פריער געשמועסט, די פרימיטיווע טעלעפאנען וואס איז געוועזן א טעלער מיט א טעלער מיט א wire אינמיטן וואס קיין שום שייכות מיט לעקטעריק בכלל, איז איין שאלה לגבי שבת מ'וועט באלד זען, און שפעטער פארשטייט זיך ס'איז צוגעקומען די נושא פון לעקטעריק, איז דא א נייע סארט שאלה בנוגע לעקטעריק נוצן א טעלעפאן אין שבת, דאס איז די ערשטע חלק. די צווייטע חלק פון די שיעור מערצעשעם וועט זיין. נאכדעם וואס מען ווייסט שוין אז א טעלעפאן גייט מיט לעקטעריק, אונזערע טעלעפאנען היינט, וואס טוט זיך יוצא זיין חיובים, מצוות, עניינים וואס מען דארף יוצא זיין בדיבור אדער בשמיעה, האם אויפן טעלעפאן קען מען עס יוצא זיין, דאס איז נוגע לגבי הבדלה מוצאי שבת, נוגע אויף קריאת המגילה, נוגע אויף סתם אזוי אויף קדיש, אויף קדושה, ברכי. דער איד האט מיר געזאגט אמאל אז ער דאווענט אמאל לאנגע שמונה עשרה'ס און ער פארפאסט אמאל יהא שמיה רבא, ער פארפאסט די קדושה, האט ער א פאטענט, ער קלינגט אן אויפן טעלעפאן ר' הילל פון שומר שבת, און ווי ער גייט ווי ער שטייט ביינאכט הערט מען דארטן אמן'ס אמן יהא שמיה רבא, וואס מען וויל קען מען דארטן יוצא זיין, ער רעדט מיט אים א מינוט אויפן טעלעפאן און ער האט אלע אמן'ס משלים געוועזן וואס ער האט פארפאסט ביים דאווענען, די שאלה איז קודם כל צו מען מעג ענטפערן אמן, און אויב ער ענטפערט יא אמן צו מען האט עפעס יוצא געוועזן, און אמן איז איין זאך, אבער וואס טוט זיך מיט מצוות וואס מ'איז מחויב צו זאגן מיט די מויל, קריאת המגילה צו הבדלה, האם אויפן טעלעפאן הייסט עס געהערט הייסט עס געזאגט אדער נישט. און מיר קומען צו די ערשטע חלק, דאס איז די אמאליגע טעלעפאנען וואס איז געוועזן אן קיין לעקטעריק, האם שבת קען מען זיך באנוצן מיט דעם צו נישט, און מ'וועט שוין צוקומען צו זען וואס איז די צד בכלל מ'זאל נישט קענען יוצא זיין מיט דעם קיין וואס מ'זאל נישט מעגן רעדן דעם שבת לכאורה אז ס'האט נישט קיין לעקטעריק וועלכע פראבלעם קען זיין. און וואס מיט יעדע דיבור? יעדע דיבור איז אויך א השמעת קול. און איך רעד מיט אייך איז אויך א השמעת קול, און מ'מעג. א השמעת קול בפשטות און באלד זען, אבער ס'איז א שמועס אין די פוסקים. אבער פשטות נאר ווען א כלי מאכט די קול, נישט ווען איך מאך די קול. איך מאך די קול און די כלי מאכט אז איר זאלט עס הערן, האם הייסט עס א השמעת קול צו נישט? אבער ס'איז נאר איינצלנע נקודות וואס קען זיין, מ'זאל שוין זען. די גמרא מסכת עירובין דף מ"ג עמוד א', זאגט די גמרא, בעי רב חנניה, יש תחומין למעלה מעשרה, או אין תחומין למעלה מעשרה. אונז ווייסן מיר יעדער איינער אז שבת איז דא א זאך וואס הייסט תחום שבת, מען טאר נישט ארויסגיין מער ווי די תחום שבת, איז א איסור דרבנן פשטות אז מען טאר נישט ארויסגיין פון תחום שבת אין שבת. די שאלה אין די גמרא איז האם למעלה מעשרה, דאס הייסט אונז ווייסן דאך אז עשרה טפחים העכער עשרה טפחים איז א נייע רשות פאר זיך, האם די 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 ענין פון די עירובי תחומין איז נאר אויפן ערד אדער אפילו למעלה מעשרה אין די לופטן איז אויכעט די איסור פון תחום שבת. זאגט די גמרא תא שמע, פארציילט די גמרא, הני שב שמעתא, עס איז געווען עפעס זיבן סוגיות, זיבן ענינים, דאתאמרן בצפרא בשבתא, אין די פרי שבת האט מען עס געהערט, קמיה דרב חסדא בסורא, האט מען געהערט ביי רב חסדא אין שטאט סורא האט מען געהערט די זיבן הלכות, בהדי פניא בשבתא, נאכמיטאג, שבת נאכמיטאג, האט מען געהערט די זעלבע זיבן שמעתות, קמיה דרבא בפומבדיתא, פון סורא ביז פומבדיתא איז געוועזן מער ווי א תחום שבת, און נאך אלץ האט מען איבערגעזאגט די זעלבע מימרות וואס איז נתחדש געווארן אין די פרי אין סורא, האט מען נאכמיטאג געלערנט די זעלבע זיבן מימרות אין פומבדיתא. מאן אמרינהו, ווער האט געברענגט אזוי שנעל די זיבן הלכות, די זיבן שמעתות פון איין פלאץ צו די אנדערע פלאץ אין שבת? לאו אליהו אמרינן, קען דען נישט זיין אז אפשר אליהו הנביא ער איז דער וואס איז געפלויגן און געברענגט די מימרות פון דא אהין, און אונז ווייסן דאך, די גמרא איז פארנומען טאקע דארטן אין עירובין און נאך פלעצער, אז אליהו הנביא וואס לעבט היינט מיט אונז איז מחויב מיט אלע מצוות אין די תורה, אויב איז ער מחויב אין מצוות ווי קען זיין אז ער איז געגאנגען א תחום שבת אין שבת און די פריערדיגע פארגעלערנט א שיעור דא און נאכמיטאג א שיעור דא? מוז זיין, אלמא, אין תחומין למעלה מעשרה, מוז זיין ער איז געפלויגן העכער צען טפחים, און העכער צען טפחים איז נישטא קיין תחומין, אזוי וויל די גמרא זאגן. ענטפערט די גמרא לא, ניין, נישט געווען אליהו הנביא, דילמא יוסף שידא אמרינהו, ס'איז געווען עפעס א שד, א שין ד', וואס האט געהייסן יוסף, און דער יוסף שידא, ער היט נישט קיין שבת, ער איז א שד, און ממילא ער, אזוי רש"י מסביר אויפן פלאץ אז א שד היט נישט קיין שבת, ממילא ער איז געפלויגן פון איין פלאץ צום אנדערן, ער האט איבערגעזאגט די זיבן מימרות. אזוי איז די פשטות המהלך אין די גמרא, אזוי לערנט רש"י. קעגן דעם אבער איז דער אור זרוע אין הלכות עירובין ברענגט אראפ פון זיין רבי רבי יהודה החסיד, לערנט ער אן אנדערע פשט אין די גמרא, און ער לערנט אזוי, בעצם שדים היטן אויך די תורה, שדים, מיר וויסן וואס דאס מיינט פונקטליך, אבער על כל פנים שדים זענען מחויב במצוות און שדים היטן די תורה. איי ווי קען זיין אז ער האט איבערגעזאגט די זעלבע מימרות דא און אפאר שעה שפעטער שבת נאכמיטאג אן אנדערע פלאץ אויב איז דא א פראבלעם פון תחומין? זאגט ער. רבי יהודה החסיד, דיוסף שידא אמרינהו כגון שהיה שד אחד בסוריא ויוסף שידא בפומבדיתא, איין שד איז געוועזן דא און איין שד איז געווען דא, ואמר לו אותו שידא דבסוריא דרך לוח חלול וארוך, ער האט געהאט א לאנגע לאנגע לוח, לאמיר עס רופן אין אונזער שפראך א לאנגע pipe, וואס איז געוועזן חלול, דורכגעלעכערט, וארוך, ואמרי לה מיוסף שידא קמיה דרבה בפומבדיתא, ולעולם שדים מנטרי אפילו תורה שבעל פה, לעולם איז שדים היטן יא די תורה, נאר די וועג וויאזוי עס איז אנגעקומען פון איין שטאט צום אנדערן שטאט איז געוועזן דורך, לאמיר עס רופן אין אונזער שפראך, א טעלעפאן, פארשטייט זיך אן קיין לעקטער, מ'רעדט דאך ימי חז"ל, אבער מ'זעט שוין אין די מקור פון אור זרוע בשם רבי יהודה החסיד, ער טייטשט א גמרא אין עירובין אויף למעשה, אז מ'רעדט אז עס איז געוועזן א לאנגע לאנגע חוט, א לאנגע מין wire וואס האט זיך געצויגן פון איין מדינה צו א אנדערע מדינה וואס איז מער ווי א תחום שבת, און מ'האט געקענט הערן וואס ער זאגט ווערטער אויכעט, און אזוי איז אנגעקומען די מימרות פון דא אהין, אזוי זאגט די גמרא לויט די מהלך פון אור זרוע בשם רבי יהודה החסיד. אה, איז די אסאך אחרונים אור זרוע אליינס פרעגט אפ רבי יהודה החסיד מיט די קשיא, אויב אזוי קען אליהו הנביא אויך קומען די עצה, און ער בלייבט שווער פאר רבי יהודה החסיד, אבער איך ברענג נאר די נקודה ארויסצוברענגען אז מ'זעט שוין אין די ימי חז"ל און די ראשונים וואס טייטשן אין ימי חז"ל אז ס'איז געוועזן א אופן פון התקשרות, זיך מקשר צו זיין דורך א אופן פון טעלעפאן פון איין מדינה צו די אנדערע מדינה, בדרך אגב, די חוקרי הדורות ברענגען אז אלכסנדר מוקדון האט געבויט א ריזיגע חומה, און ער געשטעלט זיינע ארמעי, זיין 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 מיליטער, ביי יעדע כך וכך קילאמעטער איז געוועזן נאך א גרופע פון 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 די מיליטער, און די וועג וויאזוי מען האט זיך מקשר געוועזן איז אויך געוועזן נאך א געוויסע כלי מיוחד שרייבן זיי, וואס מען קענט הערן אזוי ווייט, און מען קען האבן א קשר איינער מיט די אנדערע, אפילו ס'איז געוועזן מיילן ווייט איינער פון די אנדערע, זעט מען אויך שוין אז מען רעדט פון הונדערטער און טויזענטער יארן צוריק, איז געוועזן יעדע די די חכמי ישראל, און לכאורה איז געווען ביי אנדערע פלעצער אויך אזוי, אז מען האט געהאט וועגן מיט רעיונות מיט חידושים וויאזוי צו communicate ן איין פלאץ צום אנדערן מיט א כח פון א טעלעפאן. ס'דא אין תשובה שבות יעקב, חלק ג', סימן ל"א, וואס די שבות יעקב האט געלעבט מיט בערך 300, 350 יאר צוריק, ברענגט ער א תשובה פון זיין שוואגער דער גרויסער גאון ר' דוד אפענהיים. ר' דוד אפענהיים פארציילט א מעשה. אז ס'איז געוועזן אין יאר תפ"ה, ס'איז כמעט 300 יאר צוריק, איז געוועזן אין דער געגנט דארט וואו זיי האבן געוואוינט, איז געוועזן א פארוואלקנטע אין חודש שבט, און ס'איז נישט געווען קיין לבנה, נאך א טאג, און נאך א טאג, און נאך א טאג, און מ'קען נישט מחדש זיין די לבנה. ס'איז אויסגעקומען אז דער לעצטער טאג מחדש זיין די לבנה איז זונטאג. און פרייטאג צונאכטס האט זיך געמאכט א שיינע לבנה. ס'איז שבת, און מ'האט נאכנישט מחדש געווען די לבנה, זונטאג די לעצטע טאג, און די שאלה איז, די פוסקים האבן אנגעהויבן דן צו זיין האם מעג מען מאכן קידוש לבנה שבת צו נישט. שרייבט דער רבי דוד אפענהיים אין א תשובה, כ'האב בודק געוועזן די גאנץ ש"ס פוסקים קדמאי בתראי, כ'האב נישט געטראפן קיין שום פראבלעם צו מאכן קידוש לבנה שבת, ולכן הוריתי הלכה למעשה לקדשה בליל שבת, כ'האב געהייסן מאכן קידוש לבנה שבת. און ער שרייבט א גאנצע אריכות, כ'האב גערופן אלע בתי מדרשים אין שטאט זאלן קומען אויף איין פלאץ, ברוב עם הדרת מלך, מ'האט זיך געפרייט נאך א גאנצע וואך וואס מ'האט געקענט, מ'האט שוין געהאט אויפגעגעבן אויף קידוש לבנה, און מילא האט מען געמאכט א קידוש לבנה פרייטאג צונאכטס. ברענגט ער. כ'ווייס אז ס'דא א תשובת המהריל וואס דער מהריל שרייבט אז מ'טאר נישט מקדש זיין די לבנה אין שבת, און ער שרייבט די מקור פון די מהריל איז אין הלכות שביעית בשם די מהרי סגל, זיין רבי די מהרי סגל, זאגט ער מ'טאר נישט מאכן קידוש לבנה שבת, פארוואס? ויוב טעם איז זייער אינטערעסאנטע טעם, אבער אזוי זאגט די מהריל, כשם שיש תחומין למטה כך יש תחומין למעלה, מ'האט פריער געשמועסט אז זענען מחמיר אז אפילו העכער צען טפחים איז אויך דא א ענין פון תחומין, ואין להגביל פני השכינה למעלה מעשרה טפחים, דער מענטש שטייט דא אונטער צען טפחים. ער זאגט א געוויסע דיבור פון מקבל זיין פני השכינה, וואס די שכינה איז העכער צען טפחים, קומט אויס אז ער גייט ארויס און ער מקבל שכינה העכער ווי די צען טפחים וואס איז נאך העכער נאך העכער וואס איז מער ווי תחום שבת, א מורא'דיגע חידוש אבער איך זאג עס איבער וואס שטייט אין מהריל, און מילא האט די מהריל גע'פסק'נט אז מ'טאר נישט מאכן קידוש לבנה אין שבת. ער ברענגט מיר נאך טעם על פי סוד אויכעט אז מ'טאר נישט מאכן אגב די שערי תשובה, די משנה ברורה, אלע אין הלכות קידוש לבנה ברענגען אראפ אז די מהריל להלכה אז מ'מאכט נישט קיין קידוש לבנה שבת חוץ אז ס'איז די לעצטע טאג מ'ווייסט מ'וועט נישט קענען מאכן מעג מען מיקל זיין אבער לכתחילה א מענטש האט נאך אפאר טעג שפעטער טאר נישט מאכן קידוש לבנה שבת און די מקור איז די מהריל אז מ'טאר נישט מאכן קידוש לבנה שבת. זאגט רבי דוד אפענהיים, איך האב נישט קיין אהנונג, איך פארשטיי נישט וואס די מהריל זאגט. זאגט ער, א דיבור, א מענטש רעדט א דיבור, איז שייך צו זאגן דעם א מושג בכלל אז ער איז ארויס פון תחום שבת? מה מעשה כעובד זה שמקדש הלבנה, וועלכע מעשה טוט ער? להיות בכלל יוצא מן התחום, אפילו למאן דאמר עקימת שפתיים הוה מעשה, אונז ווייסן א מחלוקת אין די גמרא כמה פעמים אין שס, צו עקימת שפתיים הוה מעשה צו לא הוה מעשה, איז אויך נאר אויב די עקימת שפתיים מאכט עפעס א פעולה שפעטער, אויב בלייבט עס ביים רעדן ער טוט נישט גארנישט מער קיין פעולה, איז זיכער ס'הייסט נישט קיין מעשה. פרעגט ר' דוד אפענהיים, ווי וועט זיין א מענטש שטייט ביים סוף פון תחום שבת, ביים עק ממש, 2000 איילן אוועק פון ווי ער וואוינט, און ער וויל רעדן מיט זיין חבר וואס שטייט א פיס אריינציר אינדרויסן פון תחום שבת, וועט זיין א הוה אמינא אין די וועלט אז מען טאר נישט רעדן מיט אים, פארוואס? ווייל מיין דיבור גייט ארויס פון מיין תחום שבת? עד כאן די הקדמה. געבט ער א פיר אויס. וביחוד על ידי כלים המיוחדים לדיבור, בפרט היינטיגע צייטן וואס ס'איז דא כלים וואס זענען מיוחד צום רעדן, און משמיעים קול, די כלים, מ'רעדט פאר לעקטריק, יא מ'רעדט פון 300 יאר צוריק, קיין לעקטריק איז נאך נישט געווען, און משמיעים קול על כמה וכמה מילין, די קול פון דעם כלי איז משמיע און ס'גייט ארויס אויף אסאך מילן בריחוק מקום, יכול אדם לדבר עם חברו, א מענטש קען רעדן מיט זיין חבר אפילו ס'איז זייער ווייט. דבר זה יאסר לדבר עמו בשבת, עפעס א הוה אמינא אז מ'זאל נישט טארן רעדן שבת אין דעם כלים ווייל ס'גייט ארויס חוץ לתחום שבת, מעולם לא שמענו שום פוצה פה לפקפק בנידון זה. בלייבט ר' דוד אפענהיים אויף די פרימיטיווע טעלעפאנען, די טעלעפאנען וואס האבן געארבעט אן קיין אן קיין לעקטעריק, הגם עס וואלט געווען א הוה אמינא לויט די מהריל זאל מען נישט טארן רעדן אין דעם ווייל מיין קול גייט ארויס אינדערויסן פון תחום שבת, זאגט ער איך פארשטיי נישט וואס דאס מיינט, א מענטש שטייט אויף דיין פלאץ, יענער מענטש שטייט אויף זיין פלאץ, און די קול, די די הבל פיו גייט ארויס פון דא אהין, איז קיין שום פראבלעם נישט, און מען מעג רעדן אין דעם כלי שבת און עס איז נישט קיין פראבלעם פון תחומין בכלל. מ'האט געשמועסט פריער אז אין תרל"ה, באלד 150 יאר צוריק, איז געווארן די טעלעפאון געווארן מורא'דיג משוכלל און מורא'דיג updated, און ס'איז געווארן א נייע מציאות וואס הייסט טעלעפאון מיט א לעקטעריק. איז פארשטייט זיך די ערשטע פאר יאר וואס די טעלעפאון איז געווארן איז ארויסגעקומען לאור העולם איז די מציאות געווען אז רוב עולם פארשטייט זיך האט זיך נישט געקענט ערלויבן, מ'האט נישט געקענט afford ן צו האבן אזא אזא כלי, ס'איז געווען א טייערע זאך, בעיקר האבן עס גענוצט די עיקר די רעגירונגען און גרויסע ביזנעסן. אבער די המון עם האט עס נישט געהאט, ממילא זעט מען אין די תשובות ספרים פון די פוסקים, אין די ערשטע פאר יאר פון די טעלעפאונס איז כמעט נישט דא קיין מדובר, כמעט, נישט דא קיין התייחסות פון די רבנים צו דעם, פשוט ווייל קיינער האט נישט געפרעגט, ס'איז נישט געווען נוגע פאר יעדע יחיד און יחיד די טעלעפאונס, ממילא איז קיין שאלה נישט געווען. אינטערעסאנט אז דריי יאר שפעטער, תרל"ח, איז ארויסגעקומען אין אמעריקע די ערשטע טעלעפאן book. די טעלעפאן book האט געהאט 50 numbers worldwide, אין די גאנצע וועלט איז געווען 50 טעלעפאנס דריי יאר שפעטער, און פארשטייט זיך מסתמא, איך ווייס נישט, אבער מסתמא איז געוועזן די רעגירונג, און נאך אפאר גרויסע ביזנעסן, אבער על כל פנים, די עמך פארשטייט זיך האט נאכנישט געהאט קיין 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 access בכלל צו די זאך וואס הייסט טעלעפאן, אבער אביסל שפעטער, 20 30 יאר שפעטער, בעיקר אין די מ'ס אביסל, אבער בעיקר די נון'ס און די סמך'ס און די עין'ס, איך רעד פון תר"ס, תר"ע, תר"פ, ביזן מלחמה, דעמאלטס האט מען זיך אנגעהויבן צו טון תשובות און גדולי הפוסקים אהער און אהין, די התייחסות צו טעלעפאן, און מען רעדט די ערשטע האלב שיעור רעדט מען בנוגע שבת, קודם כל וויאזוי די התייחסות דארף זיין פון טון מיט דעם שבת, אבער איך וויל מקדים זיין פאר איך הייב זאגן די ווערטער פון גדולי הפוסקים אויף טעלעפאן, וויל איך מקדים זיין, איך וואלט עס קיינמאל נישט געטרויעט צו זאגן, אבער היות אז גדולי הפוסקים פון נאכן קריג שרייבן עס, קען מען עס איבערזאגן ברבים. די הבנה און די פארשטאנד אין גדולי ישראל אין עלעקטריק בכלל איז געוועזן צוטיילט אויף אפאר חלקים, ס'איז געוועזן אסאך גדולי ישראל, באמת גדולי ישראל וואס אונז פארלאזן זיך אויף יעדע ווארט וואס זיי זאגן, האבן געשריבן זייער הבנה אין עלעקטריק אויף א אופן וואס אונז פארשטייען מיר נישט בכלל וואס זיי רעדן, ווייל היינטיגע צייטן זעט מען קלאר אז ס'איז אנדערש די מציאות. וואס מיין איך צו זאגן? איז געווען באלד מענטשן איבערזאגן געוויסע לשונות פון גדולי הפוסקים וואס איז משמע אז זיי האלטן אז מען מעג רעדן טעלעפאן שבת אפילו מיט לעקטעריק. איך זאג עס קלאר, עס איז דא געוויסע גדולי הפוסקים וואס שרייבן אין זייער תשובות אז מען מעג רעדן מיט א עלעקטראנישע טעלעפאן שבת, און אלע גדולי הפוסקים פון שפעטער וואס האבן זיך אריינגעלייגט אין דעם שרייבן אז זיי האבן נישט געוואוסט די מציאות ווי אזוי לעקטעריק ארבעט. נאר צו לסבר את האוזן ווי ווייט ווילד פרעמד דער מושג פון לעקטעריק איז געוועזן ביי די רבנים. א געוויסע פוסק פון פארן קריג שרייבט אין זיין ספר, איך זאג עס איבער פשוט מען זאל זען ווי ווייט ווי עס ווערט א מין חידוש, עפעס א מין מאדנע מציאות פון לעקטעריק, און וויאזוי זיי האבן זיך מתייחס געווען צו דעם. האט ער א שאלה, א מענטש זאגט א ברכה אריין אין א recorder, און צען מינוט שפעטער צינדט ער אן play און ער צינדט, מען קען נאכאמאל איבערהערן די ברכה, האט דער רב א שאלה פארוואס דער מברך האט נישט עובר אויף לא תשא, ער מאכט נאכאמאל א ברכה לבטלה. עד כדי כך. נאך מער, דער געוויסער רב שרייבט אין א תשובה ספר, א מענטש מאכט א נדר, א קונם, איך גיי נישט עסן די ברויט. און ער איז זיך שואל אויף די נדר, מאכט א טעות נדרים, איז אויס נדר. ער צינדט צוריק אן די recording, זאגט דער רב לכאורה איז נאכאמאל די נדר חל. נאכאמאל, א מענטש האט גארנישט געזאגט, ער האט שוין לאנג אויפגעגעבן אויף אלעס, ער האט שוין פארגעסן געמאכט א נדר. ווייל ער האט נאכאמאל אנגעצינדן א recorder, איז געווארן נאכאמאל א נדר. די איינציגסטע הוכחה וואס ער האט אז למעשה איז נישט קיין נדר, זאגט ער, א מענטש שטארבט, איז אוועק פון די וועלט, און מען צינדט יעצט אן זיין recording, איז דען עפעס א הוה אמינא אז יעצט לאחר מיתה זאל חל זיין די נדר? ממילא מוז זיין אז א recorder הייסט נישט אז די מענטש האט גערעדט נאכאמאל. דאס איז די איינציגסטע זאך וואס מאכט אים טראכטן אז א recorder הייסט נישט קיין דיבור. ווען נישט דאס וואלט ער געהאלטן אז א recorder אנצינדן נאכאמאל א recording איז א געהעריגע דיבור. לויט די רב לכאורה, איך שרייב עס נישט אבער לכאורה, א מענטש ליינט די מגילה פורים און ער record ט עס, א יאר שפעטער פורים צינדט ער עס אן האט ער יוצא געווען מגילה. ער דארף עס נישט איבערלייענען נאכאמאל, זיין קול האט נאכאמאל געליינט די מגילה. פארשטייט זיך ס'נישט אויף למעשה, ער אליינס שרייבט סוף, דער אייבערשטער געבט אכטונג, רגלי צדיקים ישמור, אז ער ענדיגט צו די תשובה שרייבט ער פארשטייט זיך מען זאל זיך נישט פארלאזן אויף אים, אבער איך ברענג נאר ארויס ווי ווייט ס'איז געווען אזוי מאדנע, אזוי פרעמד, דער מושג פון עלעקטעריק, און בכלל די התייחסות צו טעקנאלעדזשי בכלל, ווי אזוי די גדולי ישראל האבן עס אנגעקוקט, ממילא עמער אריינגיין איבערזאגן אביסל פון די גדולי הפוסקים בנוגע די טעלעפאנען מיט לעקטעריק אין שבת, און באופן עקרוני ווערט עס צוטיילט אויף דריי חלקים. געוויסע פוסקים האבן געהאלטן אז מען מעג נוצן א טעלעפאן אפילו מיט לעקטעריק אין שבת, א מיעוט, אבער געוויסע פוסקים שרייבן בפרט בשעת הדחק במקום צורך מעג מען. די צווייטע מדריגה איז אזעלכע וואס האבן געהאלטן אז די עצם פארבינדונג, די עצם די call ן דעם צווייטן דארף א גוי מאכן. אבער די רעדן מעג מען, רעדן, אריינרעדן אין טעלעפאן, איינמאל מ'האט שוין גע call ט, יענער האט שוין אויפגעהויבן, א גוי דארטן האט אויפגעהויבן, מעג מען רעדן, רעדן איז נישט קיין פראבלעם, נאר זיך מתחבר זיין און מאכן א קשר דאס איז א פראבלעם. און די דריטע, דאס איז רוב פוסקים, און דאס פארשטייט זיך איז די הוראה הלכה למעשה פארשטייט זיך בלי שום ספק, אז ס'איז אסור ביידע, סיי די חלק פון זיך פארבינדן מיט א צווייטן אויפן טעלעפאן, און סיי די חלק פון רעדן. דער גרויסער גאון דער לעמבערגער רב אין תשובת בית יצחק ברענגט ער אז געוויסע פוסקים ווילן זאגן, מען האט פריער דערמאנט אז ס'דא א תשובה פון רבי דוד אפענהיים וואס ער שרייבט אז מען מעג רעדן אין א טעלעפאן אן קיין לעקטעריק, 300 יאר צוריק פאר לעקטעריק איז געבוירן געווארן בכלל מעג מען רעדן פון איין שטאט צום אנדערן שטאט מיט א טעלעפאן, האבן געוויסע פוסקים געוואלט זאגן אז אפילו היינטיגע צייטן אז עס איז דא טעלעפאן מיט עלעקטריק ס'איז די זעלבע זאך, וואס איז א חילוק צו ס'האט עלעקטריק צו ס'האט נישט קיין עלעקטריק, למעשה איז עס א טעלעפאן וואס איך רעד און מען הערט עס אין א אנדערע מדינה, ממילא מעג מען. זאגט די בית יצחק חס ושלום, אין לדם את הטלפון להאדם מביא בספר שבות יעקב, וואס די שבות יעקב ברענגט אראפ די תשובה פון זיין שוואגער רבי דוד אפענהיים, די התשובה הנ"ל נכתבה מהגאון רבי דוד אפענהיים בשנת תפ"ב, די תשובה איז געשריבן געווארן אין תפ"ב, ואז לא ידעו עוד מכונות הטלפון שנתחדשו בזמנינו, דעמאלטס האט מען נאכנישט געקענט די מציאות, און בכלל איז נאכנישט געווען קיין מציאות פון די היינטיגע טעלעפאנס, ובוודאי כלי אחר היה לפני הגאון, עפעס אנדערע כלי האט ער געהאט, שלא היו בה חששות האלו. אבל בטלפון, אונזער היינטיגע טעלעפאן וואס האט לעקטעריק, יש לחוש להתעוררות כח החשמל, עלעקטריציטעט, די electricity פון דעם טעלעפאן העט זיך אנצינדן בשעת מען רעדט, בוודאי יש לזהר בשבת, לא נשמע מדברי שבות יעקב שום צד היתר בזה חלילה, מען קען נישט מדייק זיין פון די ווערטער פון די שבות יעקב קיין שום צד היתר. דארף אבער צוצייכענען אינטערעסאנט אז דא א תשובה מחזור לוזי פון מונקאטשער רב, ער וויל יא בויען אז די שבות יעקב'ס טעלעפאן איז יא א געוויסע צד היתר אויף די היינטיגע טעלעפאנען אויכעט, און ער שרייבט, האט א גאנצע אריכות, ער שרייבט אין כל חדש תחת השמש, אלע זאכן וואס איז היינט דא איז שוין געווען אמאל אויכעט, און ער וויל מחדש זיין א געוויסע חידוש און אפילו זיינע תלמידים ברענגען אז ער האט צוריקגעצויגן שפעטער, אבער אזוי שרייבט ער אז די כח פון לעקטער איז שוין יא געוועזן פריער אויכעט, און די אלע מין פאטענטן וואס מ'האט געמאכט און פריער אויסגערעכנט א גאנצע רשימה וואס איז געוועזן פון ימי הראשונים ביז די צייטן פון רבי דוד אפענהיים וואס איז געוועזן געוויסע סארטן רעיונות מיט פאטענטן פון מאכן א קשר פון איין מדינה צו אנדערע מדינה איז יא געוועזן מיט עלעקטעריק, מ'האט אפשר נישט געוואוסט ווי ווייט מ'קען נוצן עלעקטעריק, אבער די רעיון און די יסוד איז געוועזן עלעקטעריק, מילא וואס נפקא מינה צו ס'איז א שטארקע עלעקטעריק צו א שוואכע עלעקטעריק, אלץ איז מותר, און מילא זאגט ער. איך אתה יאמר לאיזה דבר חדש כי היה לעולמים באמת, ס'איז שוין געוועזן יארן צוריק אויכעט, ושוכחים וחוזרים ויורדים, כעת באופן אחר קצת, היינו בדרך מרוויח וטוב יותר, על כל פנים קומט דערצו אז לכאורה לויט דעם וואלט געדארפט זיין מותר, אבער געשמועסט פריער שוין אפילו ער אין אנדערע תשובה ציט צוריק און ער בלייבט אז ס'טאר נישט, מ'טאר נישט רעדן קיין טעלעפאן שבת, און ס'איז נישט דומה בכלל צו די דוגמא פון דוד אפענהיים וואס דארטן איז געוועזן א טעלעפאן אן קיין עלעקטריק בכלל. עם כל זה, איז דא א תשובת שערי דעה, ס'איז געווען א גרויסע גאון, ער איז געווען פון די גרויסע חסידים ביים ליובאוויטשער רבי דער צמח צדק, און ער ברענגט אין זיין תשובה א שאלה וואס רבי שלמה הלוי איש האראוויץ, ס'איז געווען א גאון בדורו, עפעס א דיין זעט אויס ערגעץ, האט אים געפרעגט. און דער רבי שלמה הלוי איש האראוויץ זעט אויס האט זיך גוט אויסגעקענט אין די מציאות פון די טעלעפאנען און פון די עלעקטריק, און ער האט א גאנצע אריכות און מתאר און ער מסביר מיט פרטי פרטים וויאזוי די טעלעפאן ארבעט און ער שרייבט קלאר איך ווייס ס'ארבעט מיט עלעקטריק און ער פרעגט פאר דעם שערי דעה צו מעג עס נוצן שבת צו נישט. ענטפערט די שערי דעה אזוי, על דבר שאלתו בהמצאה החדשה הנקרא טלפון אם מותר להשתמש בו לדבר אדם בשבת, הנה, אחר ההתבוננות קצת, לא מצאתי שום איסור בזה. נאכן זיך מתבונן זיין אין דעם, טרעף איך נישט קיין שום איסור. און מה שכתב כבוד תורתו דאס איך געוואלט מעיר זיין פריער, מדין איסור השמעת קול ומשום גזירת עשיית כלי שיר, גייט אריין אין א גאנצע תשובה אריכות און כ'וועל עס איבערזאגן ממש נאר בקצרה אין א האלבע מינוט. די יסוד פון פון גזירה פון כלי שיר און השמעת קול איז אך ורק אויף א אופן וואס ס'איז דא א חשש אז דער מענטש וועט טאקע מאכן נאכאמאל א כלי שיר און א חשש אז ער וועט מאכן ער וועט טון עפעס זאכן וועגן די גזירה. זאגט ער די פוסקים איז קלאר מבאר, א זאך וואס מענטשן קענען נישט מאכן דארף האבן א ספעציעלע מומחה פאר דעם, ס'איז נישט קיין זאך וואס יעדע individual יעדע מענטש קען זיך זעצן און מאכן די כלי שיר, אויף אזא אופן איז נישטא קיין גזירה. זאגט ער די מציאות פון טעלעפאונס, קודם כל רוב מענטשן האבן עס אפילו נישט, די פאר יחידים וואס האבן עס יא פארשטייט זיך אז זיי קענען עס נישט נאכמאכן, זיי ווייסן נישט וויאזוי ס'ארבעט, זיי ווייסן נישט וויאזוי מ'קען איבערמאכן אזא זאך נאכאמאל, אויף אזא אופן איז זיכער נישטא קיין פראבלעם. און די שערי דעה איז א יחיד, אבער אזוי שרייבט ער, איז שרייבט אז אויף א אופן וואס איז א מקום צורך, בשעת הדחק, קען מען זיך פארלאזן צו רעדן אויף א טעלעפאן אין שבת, אפילו אז ס'איז געמאכט געווארן פון לעקטעריק. אבער, ווי געשמועסט רגלי חסידיו ישמור, די אייבערשטער היט אפ פאר די גדולי ישראל אז ס'זאל נישט אויסגיין קיין מכשול תחת ידם. ער גיבט א ענדיג צו די תשובה שרייבט ער אזוי, אנכי לא יוכל לא יוכל להחליט בזה, כ'קען דאך נישט נעמען קיין החלטה און שרייבן אז מ'מעג טאקע רעדן אויף טעלעפאן שבת, יען כי הכלי הנ"ל עוד לא נתפשט במחוז זה, אין מיין געגענט איז נאכנישט דא דער כלי, לויט ווי דו ביסט מיר מסביר זעט אויס אז מ'מעג רעדן דעם שבת, אבער ס'איז נאכנישט צושפרייט געווארן אין מיין געגענט דעם כלי, ממילא ועוד יבצע מאיתי לעמוד על תחינתו בכמה פרטים, ס'איז דא אסאך נקודות דא אין די טעלעפאן וואס איך בין נאכנישט אינגאנצן באהאווענט, המה כהררים התלויים בשערה, יעדע קלייניקייט קען זיך טוישן די הלכה פארשטייט זיך, ומוכרחים אנו להניח קצת מקום לבאים אחרינו, מ'דארף עפעס איבערלאזן פאר די גדולי רבנים אין די קומענדיגע דור וואס זיי וועלן בעסער קענען די מציאות'ן פון די אלע כלים און זיי זאלן מחליט זיין צו מ'מעג עס נוצן שבת צו נישט, וכהבטחה לא תשכח מפי זרעו. אינטערעסאנט וואס נאך א לאנגע תשובה וואס ער שרייבט קלאר אז מ'מעג רעדן א טעלעפאן שבת אפילו ס'איז מיט לעקטריק, האט ער אויך געהאט די סייעתא דשמיא אז ער האט צוגעענדיגט די תשובה. אז מ'זאל זיך נישט פארלאזן אויף אים, ווייל ס'איז דא פרטים און פרטי פרטים אין א טעלעפאן וואס ער האט נישט ארויס און ער קען זיך נישט אויס אין דעם, ממילא די קומענדיגע דורות וועלן די רבנים זיך אריינלייגן אין דעם און זיי מחליט זיין צו מ'מעג צו מ'מעג נישט. נאכן קריג איז ארויסגעקומען א ספר אין תש"ו, איז ארויסגעקומען א ספר וואס הייסט שאלות ותשובות ירושת פליטה, דער ספר איז א ספר וואס איז צוזאמגענומען אין פעסט, חברת ש"ס אין פעסט האט ארויסגעגעבן תיכף נאכן קריג, זיי האבן צוזאמגענומען צענדליגע תשובות פון גדולי רבנים, בעיקר פון אונגארישע רבנים וואס זענען אוועק ביים קריג, בעיקר וואס זענען אוועק ביים קריג, תשובות וואס איז נישט געווען געדרוקט אין זייערע ספרים, און כמה וכמה זייער אינטערעסאנטע תשובות און הלכות איז מופיע אין דעם ספר. אין די תשובות ירושת פליטה איז דא דריי תשובות בנוגע די שמועס וואס רעדן מיר יעצט וועגן טעלעפאן, בנוגע צו מ'מעג נוצן א טעלעפאן וואס איז געמאכט מיט לעקטעריק אין שבת. איין תשובה איז פון הגאון רבי שלום ווידער וואס ער איז געוועזן דער נירעדהאזער רב, און נאך צוויי תשובות פון הגאון רבי נטע שלמה שליסל, ווער ס'ווייסט די נאמען איז געווען א באקאנטער ראש בית דין אין מונקאטש, ער איז געווען גאר א גרויסער גאון, א זון פון רבי דוד שליסל, און די צוויי ביידע דאכט זיך זענען געהארגעט געווארן ביים קריג, די צוויי שרייבן תשובות אין דעם ירושת פליטה בנוגע די טעלעפאנס. איז קודם כל קודם כל מיר גיין צו די צו די תשובה פון רבי שלמה שליסל וואס ער ברענגט אראפ די גאנצע תשובה וואס מ'האט פריער געשמועסט פון רבי דוד אפענהיים וואס ער שרייבט בדורו פאר די עלעקטריק אז מ'מעג נוצן א טעלעפאן שבת, ער ברענגט די ווערטער פון די מנחת אלעזר וואס מ'האט פריער געזאגט וואס ער האלט אז אפילו מיט עלעקטריק מעג מען אויך נוצן שבת, און ער דן אהער און אהין, און ער שרייבט אינמיטן אזוי. שלישית, נאך א זאך פארוואס ער פרעגט אפ און האלט אז מען טאר נישט נוצן קיין טעלעפאן שבת. הלא אין עיקר המלאכה בזה כמו שהבין הוא מפי השואל. די מענטש וואס די די שואל און די תשובה וואס האבן געשריבן אז מען מעג נוצן א טעלעפאן שבת האט נישט פארשטאנען די שאלה. וואס ער געהאלטן אז א מאגנעט עושה הנ"ל אדער מאגנעט די כלי די טעלעפאן אליינס מאכט עס, שהרי צריכה לזה עלעקטערישע פארבינדונג, מען דארף האבן עלעקטרישע כוחות, מען דארף האבן עלעקטרישע כוחות ממילא איז זיכער א פראבלעם, און ער שרייבט אלע מיני פראבלעמען וואס קען זיין מיט לעקטעריק, פון מוליד און פון מבעה און פון און פון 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 מיט מין שאלות, מכה בפטיש, גאר אסאך שאלות וואס קען זיין אפגערעדט שוין זייער שפעטער דא שאלות פון בונה אפילו, פון מיט שאלות וואס קען זיין מיט לעקטעריק וואס די שואל און די משיב און די תשובה האבן נישט געוואוסט ווי ווייט לעקטעריק ארבעט, ממילא שרייבט ער יש לעשות עוד משום דעל ידי סגירת זרם עלעקטרי נולד כח עלעקטרי וזה אסור בשבת, היות ס'ווערט באשאפן דא א כח וואס הייסט עלעקטעריק, ממילא איז פשוט אז ס'איז אסור אין שבת, און שפעטער ברענגט ער א תשובה פון יד יצחק פון א פריערדיגע וואס ער וויל זאגן אז רעדן מיט טעלעפאן אין שבת איז א דרבנן, און א שבות דשבות במקום מצוה לצורך השידוך, שרייבט די יד יצחק אז מ'מעג רעדן א טעלעפאן אין שבת, שרייבט ער ודאי ראוי להחמיר לאסור בלי ספק ס'נישט ריכטיג, האבן מיר געשמועסט ס'איז נישט קיין שבות, נישט קיין שבות דשבות, ס'איז א אמת'דיגע שאלה פון א דאורייתא, ממילא שרייבט ער קלאר מ'טאר נישט. גאר א אינטערעסאנטע חידוש שטייט אין ספר צל"ח החדש, ער ברענגט א תשובה פון הגאון רבי נתן לעווין וואס איז געוועזן רב אין ריישא און ער איז געווען א איידעם ביי די בית יצחק, מ'האט פריער געשמועסט אז דער גרויסער לעמבערגער גאון דער בית יצחק איז געווען פון די ראש הלוחמים וואס איז ארויסגעקומען מורא'דיג שארף אז מ'טאר נישט נוצן קיין טעלעפאן מיט לעקטעריק שבת און ער האט גע'אסר'ט בכל תוקף. זיין איידעם רבי נתן לעווין וואס איז געווען רב אין ריישא שרייבט א תשובה, ער ברענגט די שווער'ס ווערטער אהער און אהין און ער שרייבט אינמיטן אזוי. פארוואס ער האלט אז מ'קען יא מיקל זיין, זאגט ער אזוי, א מורא'דיגע חידוש, די כח האלעקטער אשר לא יוכל לא לראות ולא לשמוע, כח פון לעקטער קען מען נישט זען און מ'קען עס נישט הערן, ואינו מושג לאחד מחמשת החושים, ס'איז נישט מושג א זאך וואס א וואס א איינס פון די פינף חושים פון א מענטש קען עס שפירן, ולא נדע מהו. איך יאמרו עלי כי אסור לעשותו בשבת, ווי קען איך זאגן מען טאר נישט טון א זאך שבת וואס איך האב נישט קיין אהנונג וואס דאס איז, די תורה איז געגעבן געווארן צו זאכן וואס מענטשן זעען, א זאך וואס מען קען שפירן, א זאך וואס מען קען רעדן, א זאך וואס מען קען הערן, וואס מען קען זען, זאכן וואס האט צו טון מיט, א זאך וואס מען קען זען איז שייך צו אסר'ן, א זאך וואס דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דאס איז, עפעס זאכן געשען, וויפיל זאכן געשען אין די לופט יעדע רגע וואס אונז רעדן מיר יעצט, און ס'איז נישטא קיין שום התייחסות פון הלכה צו דעם, שרייבט דער ריישער רב, דער איידעם פון בית יצחק. איך וואלט געהאלטן בעצם אז מ'מעג יא רעדן טעלעפאן שבת, ווייל לעקטריק איז א זאך וואס האט קיין שום שייכות נישט מיט די מענטש און מ'קען נישט אסר'ן. אך, לאשר כבר יצא לאיסור מפי אדמו ר חותני הבית יצחק, לא ארצה להתיר. לכבודו פון זיין שווער, היות די בית יצחק האט גע'אסר'ט, וויל איך נישט מתיר זיין, אבער באופן עקרוני האלט ער אז מ'וואלט געדארפט זיין מותר. איז למעשה. מ'האט געשמועסט פריער איז דא א תשובה אויכעט פון די עצי הלבנון, די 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 שלמה שליסל אין די תשובה צייכנט צו אז כידוע די עצי הלבנון איז געוועזן א חכם גדול גם בחכמת הטכניק ושאר מילי דעלמא בצירוף חכמת התורה, ער איז געווען גאר א גרויסע גאון אין תורה און חוץ דעם איז ער אויכעט געוועזן גאר א גרויסע מבין און האט פארשטאנען אין טעכניק, און ער שרייבט בפשיטות אז דיבור בטלפון אסור בשבת ויום טוב, ממילא איז די הכרעה פון רבי שלמה שליסל און אלע אנדערע פוסקים אז היות עס האט לעקטריק איז אסור אין שבת. נאכדעם וואס מ'איז יעצט אנגעקומען שוין צו די נקודה אז דעת פון רוב גדולי הפוסקים פארן קריג און אלע פוסקים נאכן קריג אז לעקטריק איז ממש א שאלה פון א דאורייתא און ממילא טאר מען עס נישט נוצן שבת בכלל, וועלן מיר צוגיין צו די צווייטע חלק פון די שיעור, זאכן וואס האט נישט צו טון מיט שבת און יום טוב אבער ס'איז מצוות וואס א מענטש דארף זאגן מיט די מויל אדער שומע כעונה דארף עס הערן, האם א שמועה דורך א טעלעפאן אדער. זאגן אין א mic און די עולם הערט עס פון א mic איז בעצם כמעט אין אלע נקודות וואס מיר גיימיר רעדן ביים שיעור יעצט, וואס איז דא ביי א טעלעפאן איז אויך דא ביי א mic, די כח וואס איז דא אין לעקטעריק ביי א טעלעפאן איז קיין שום חילוק נישט ביי א mic, חוץ לגבי איין פרט מיט די מעמד צום סוף שיעור, איין נקודה וואס איז ממש דא א חילוק אבער לגבי רוב זאכן איז אלע הלכות פון א טעלעפאן און א mic ממש די זעלבע. ס'דא א תשובה מהרש"ג, חלק ג', סימן ז', מה שמסופק מעלת כבוד תורתו, דאס וואס דו האסט א ספק, אם שומע קול מנין מתפללים על ידי טלפון או רדיו, אם יכול לענות בביתו קדושה ברכו, דאס וואס דו פרעגסט מיך צו א מענטש הערט אויפן טעלעפאן א קדיש א קדושה ברכו, צו ער קען ענטפערן און יוצא זיין מיט דעם. זאגט ער אזוי לדעתי יש לחוש שמא הם נכרים או מומרים או נשים ולכן אין לחדש בהם חדשים ואין אומרים קדש וקדושה ברכו אלא ברואה או ראה שיש שם עשרה מישראל כשרים. זאגט מהרש"ג א מורא'דיגע זאך. די סיבה פארוואס מען טאר נישט ענטפערן אמן קדש קדושה ברכו אויפן טעלעפאן איז ווייל דו ווייסט נישט ווער זאגט די קדש קדושה ברכו, אפשר איז עס א גוי, אפשר איז עס א ישראל מומר, אפשר איז עס א אישה וכדומה, ממילא האב איך א פראבלעם צו ענטפערן. איז קלאר משמע די ווערטער פון מהרש"ג, לו יצוייר איך ווייס קלאר אז דער מענטש וואס מאכט די ברכה, דער מענטש וואס זאגט די קדיש איז א ערליכע איד און איך ווייס ער האט דארטן א מנין און אלעס איז בשלימות, איז נישט קיין שום פראבלעם אז מיין קשר מיט יענעם גייט דורכן טעלעפאן און מען קען יא יוצא זיין. מיר ברענגען יעצט נאך א רשימה פון א זעקס זיבן גדולי הפוסקים. אה, צד צו מנין לכאורה איז א פראבלעם, אונז וועלן באלד זען, מנין איז דא א נייע נקודה מ'לערנט ארויס פון ברכת המזון אז מ'דארף זיך קענען זען, מילא מ'קען זיך נישט זען, די נקודה איז בכלל נישט קיין שאלה, ער האט געמיינט צו זאגן מצרף זיין צו מנין, די חלק פון מצרף זיין איך זאל קענען ענטפערן, אבער דאס אז מ'זאל קענען מיך רעכענען אויף מנין אז מ'קען מיך נישט זען, איז נישט קיין שאלה אפילו זיכער אז מ'קען נישט. אבער איך אויסרעכענען שנעל ממש זעקס זיבן גדולי הפוסקים פון פארן קריג, וואס רובם ככולם שרייבן אז מ'קען יא יוצא זיין פון טעלעפאן אלע זאכן וואס מ'דארף הערן אדער זאגן. דער הייליגער קאזשניק גאון, דער גרויסער גאון אין ארץ צבי, ברענגט אין א תשובה, און אז דאן צו מ'קען יוצא זיין פון טעלעפאן צו נישט, שרייבט ער תקיעת שופר, אוודאי קען מען נישט יוצא זיין, איז ווייטער ער איז זיך נישט מתייחס צו די חלק אז שופר בלאזט מען דאך אין שבת און יום טוב, וואס איז א פראבלעם סתם אזוי יום טוב, אבער על כל פנים די חלק זאגט ער שופר קען מען נישט, ווייל שופר איז דא הלכה על משנה מסכת ראש השנה אז א מענטש איז תוקע לתוך הבור, אם שם אם קול השופר שמע יצא און קול הברה לא יצא, די טעלעפאן קען נישט זיין בעסער ווי קול הברה, ס'קען נישט זיין בעסער ווי א ווידער קול, מילא איז שופר זיכער נישט. דרך אגב, דער ר' שלמה שליסל אין די תשובה איז זיך שטארק חולק מיט דעם, און ער שרייבט קלאר, א טעלעפאן איז אסאך בעסער פון קול הברה, קול הברה מיינט אז די קול פארט ארויס און די ווידער קול צו די די וואנט שיסט צוריק די קול, וויאזוי ס'ארבעט נאר הברה, וויאזוי ס'ארבעט א ווידער קול, א bounce צוריק די קול, איז א נייע מין קול, די bounce מאכט א נייע קול, די טעלעפאן? טעלעפאן ממש די קול, ווי דער ר' שלמה שליסל שרייבט. מיר געפארן צו א געוויסע שטאט, און איך האב אליינס בודק געוועזן, זעט אויס אז נישט יעדע הויז האט עס געהאט פארשטייט זיך דעמאלטס, איך האב אליינס בודק געוועזן די קול פון די טעלעפאן און נוכחתי לדעת אז ס'איז ממש די זעלבע קול ווי די מענטש וואס איז מדבר, ממילא זאגט עס אסאך בעסער ווי קול הברה, אבער כמובן אסאך גדולי הפוסקים שרייבן דאס, לגבי קול השופר איז זיכער נישט קיין שאלה אז הערן א טעלעפאן איז נישט בעסער ווי קול הברה און מ'קען נישט יוצא זיין, אבער די חלק פון יוצא זיין אנדערע זאכן, ואין ראיה לקול טלפון שהוא תולדת קול האדם ממש אפשר שיוצא בו, זאגט דער ארץ צבי, לגבי אנדערע זאכן וואס מ'זאל גיין יוצא זיין איז א משמעות אין אלע ווערטער אויך אז עס קען זיין אז טעלעפאן איז בעסער ווי א תוקע לתוך הבור, אבער על כל פנים די זאכן וואס מ'דארף יוצא זיין און איך הער דורך א טעלעפאן האב איך געהערט ממש דער דיבור פון יענעם און מילא נישט קיין שאלה. נאך גדולי הפוסקים וואס זענען פארנומען מיט דעם, איז דא א תשובה, רבי שלמה שליסל ברענגט א תשובה. פון הלכות טלית וואס איז הונדערטער יאר צוריק, שרייבט ער לגבי איינער וואס קען לא עלינו נישט הערן געהעריג. ער קען נישט הערן, אבער מיט א געוויסע חצוצרות, היינט איז א hearing aid, אבער אמאליגע צייטן פארשטייט זיך קיין עלעקטריק נישט געווען, האט מען געהאט א געוויסע חצוצרות, א קליינע כלי, א קליינע א קליינע שטיקל אייזן, מען האט געלייגט אין די אויערן, און דאס האט געמאכט אז מען זאל קענען הערן, פאר געוויסע מענטשן האט עס געהאלפן. שרייבט די הלכות טלית אז מען קען יוצא זיין תקיעת שופר מיט די מיט די כלי אויכעט, פארוואס? זאגט ער, אונז ווייסן דאך די גמרא זאגט כמה פלעצער אין שס, לקיחה על ידי דבר אחר שמה לקיחה, נעמען א זאך דורך א צווייטע זאך הייסט א לקיחה, ס'הייסט נישט קיין מפסיק. אף אני נאמר זאגט הלכות תענית, שמיעה על ידי דבר אחר שמה שמיעה, הערן דורך א צווייטע זאך הייסט אויך א שמיעה, ממילא בלייבט די הלכות תענית א מחיה. זאגט רבי שלמה שליסל פון דעם זעט מען קלאר אז א טעלעפאן קען נישט זיין קיין מפסיק, פארוואס? סך הכל די ערגסטע וואס קען זיין איז אז ער הערט עס דורך א צווייטע כלי, דורך א מאשין וואס ברענגט מיך אריבער די קול פון יענעם, נו, הערן דורך א צווייטע זאך, דורך א זאך וואס איז מסייע די שמיעה, זעט מען קלאר אין הלכות תענית אז ס'נישט קיין פראבלעם. ער ברענגט אויך א תשובת בר ליואי וואס א פריערדיגע וואס ער שרייבט לגבי די גרויסע פולמוס געוועזן אין כלל ישראל הונדערטער יאר צוריק עד היום בנוגע די מאשין מצות אהער און אהין מעג יא מעג נישט זאכן וואס מ'האט געהאלטן ס'איז א גאר א גרויסע הידור אין אונזערע מקומות רוב פלעצער מ'האט אנגענומען אז ס'איז א גאר א גרויסע איסור אפשר א שאלה פון חמץ אפילו ברענגט דער בר ליואי א פראבלעם פארוואס טאקע טאר מען נישט נוצן קיין מאשין מצות זאגט ער א גרויסע חידוש זאגט ער א מצוה וואס די אייבערשטער האט געגעבן פאר כלל ישראל און רוב כלל ישראל איז מקיים אויף א געוויסע מהלך אויף א געוויסע שניט. איז אויב עס איז מקיים מיט שינויים איז נישט דאס האט די תורה גערעדט. מורא'דיגע חידוש. לכל מצוה שכתבה התורה לעשות אויף א אופן וואס א געוויסע מהלך היינו דרך רוב בני אדם לעשות בגופם ולא על ידי גרם כח האדם ולא על ידי כלי המכונה אז אין לשנות ומחויב לעשות בגופו דווקא. זאגט ער לפי זה ספר תוס' כתובות לפי זה איז פשוט אז צו זאגן דורך א טעלעפאן איז אויך א פראבלעם, פארוואס? ווייל ס'איז דורך א געוויסע סארט כלי, היות אז נישט יעדער איינער זאגט דורך א טעלעפאן, איז די פראבלעם, ס'איז זייער א שווערע הגדרה וואס יא וואס נישט, יעדע זאך קען מען דן זיין, אז א מענטש זאגט עס אין די פלאץ, אפשר אין די פלאץ וואלטן רוב מענטשן עס נישט געזאגט, וואס די גדר אין דעם איז זייער שווער, אבער אזוי ברענגט דער רבי שלמה שליסל פון די בעל לבואה אז לויט אים וועט זיין א פראבלעם, און מ'קען נישט יוצא זיין קיין זאך וואס מ'דארף האבן א שמיעה דורך א טעלעפאן. אבער למעשה דער רבי שלמה פרעגט אים זייער שטארק אפ, און שרייבט אזוי, באמת. השומע, דער מענטש וואס הערט פון א טעלעפאן, יענער זאגט קדיש אדער קדושה ברכו, שומע ככל אדם, ער הערט ווי א יעדער מענטש הערט, נישטא קיין שום חילוק נישט צו הערט פון א טעלעפאן צו הערט עס דירעקט פון אים, ואינם עושים שום שינוי בגוף המצוה, נישטא קיין שום חילוק אין די גוף המצוה, נישט דער וואס איז מוציא און נישט דער וואס איז שומע, אלא שבסביבת וגרמת כלי הטלפון הקול נשמע מרחוק יותר, דער זעלבער קול וואס דא קען מען הערן, דער קול פון דער טעלעפאן געשענט אז מען נעמט עס אריבער צו א אנדערע פלאץ און דארטן קען מען עס אויך הערן, אבער עס איז נישט קיין נייע קול. נישט קיין שינוי אין די עצם קול, סך הכל איז עס א אמצעי, א מגשר וואס עס מאכט א קשר פון די משמיע מיט די שומע, ממילא גייט ער מיט א מהלך אז ס'קען נישט זיין קיין פראבלעם, און ער ברענגט דארטן די גמרא מסכת יומא, אלע ווייסן די גמרא דף ד' אנהייב יומא, די גמרא דער כהן גדול איז געשטאנען יום כיפור אין בית המקדש און געשריגן, און מ'האט געהערט ביז יריחו, זאגט ער, ס'איז משמע אין די ראשונים אז מ'האט געענטפערט אמן, כלל ישראל אין יריחו האט געענטפערט אמן, ווי מ'קען ענטפערן אמן, ס'איז זיכער אז די קולות וואס לויפט אזוי ווייט פון ירושלים ביז יריחו, איז זיכער אז ס'איז געוועזן נאך זאכן וואס האבן אריינגעמישט אינמיטן, האבן געפירט די קול ווייטער, אט העט מען זאגן מ'קען נישט ענטפערן אמן, מוז זיין אויב די קול איז די זעלבע קול, דאס איז אנגעקומען צו מיך דורך אנדערע אמצעים, קען נישט זיין קיין פראבלעם. די זעלבע זאך איז אויך דא א תשובה אין שערי דעה, שרייבט ער אויך לפי די מאן שערי דעה שרייבט ער, אונז ווייסן דאך א כלל אין גאנץ שס מסייע אין בו ממש, זאגט ער דא די טעלעפאן איז א מסייע, די טעלעפאן העלפט צו איך זאל אויך הערן, נישט ער מייצר די קול, נישט ער באשאפט די קול, ער פירט אריבער די קול, מילא א מסייע קען נישט זיין קיין פראבלעם, מילא שרייבט ער אויך אז מ'קען ענטפערן אמן, מ'קען ממש יוצא זיין. זאגט דער רבי שלמה שליסל סוף תשובה, זאת תורת העולה, אזוי קומט אויס למעשה פון אלע פוסקים. שבשעת הדחק, ואי אפשר בענין אחר, ער רעדט פון אפילו פון תקיעת שופר אויכעט, יוצאין מצוות תקיעת שופר על ידי הטלפון, וכמו שביארתי גם אני בעני' למעלה באותיות וראיות הקודמין לטובה. אבער די קומט צוקומען צו די פאר שורות, שרייבט ער אזוי, וליחוש, מען זאל מורא האבן, שבמשך אלו השנים שעברו מעת שבחן וניסה הרב כלי הטלפון בפראנקפורט דמיין, מען זאל מורא האבן אז פון ווען מען האט עס ערשטע מאל אויסגעטרייט אין פראנקפורט עד עתה ביז יעצט, נתקלקל הדבר איז געווארן עפעס ערגער. לענין שמיעת עצם קול המדבר, בוודאי אין שום סברה, דכולי עלמא ידעי אלע ווייסן שמלאכת הטכניק, די גאנצע טעכניק, די גאנצע טעקנאלעדזשי, בענינים כאלה אדרבה מתגדל היטב יותר מזמן לזמן ולא שנגרע כידוע. זאגט ער אויב געוויסע פוסקים האבן אנגענומען אז די כלי הטעלעפאן פירט אריבער א קול און ס'הייסט ממש כאילו מ'הערט עס פון דעם משמיע, ס'הייסט כאילו מ'האט געהערט פון דעם מענטש וואס זאגט עס, קען נישט זיין אז במשך היארן איז געווארן ערגער, ס'איז זיכער געווארן נאר בעסער, ממילא הערט מען ממש זיין קול, ממילא נישט קיין פראבלעם. איין זאך אבער איז געוועזן נבצר פון די גדולי הפוסקים, איין זאך האבן די גדולי הפוסקים נישט געוואוסט, כ'מיין פריער מקדים געוועזן, איך וואלט עס קיינמאל נישט געזאגט, אבער היות אז גדולי הפוסקים פון נאכן קריג שרייבן עס, קען מען עס איבערזאגן, דאס איז די נקודה אז די כח פון עלעקטריק טוט נישט די פעולה פון אריבערפירן, ס'איז נישט נאר א ברידזש, ס'איז נישט נאר א מגשר פון די משמיע צו די שומע. די פעולה פון לעקטריק האט א כח צו אויפנעמען דאס וואס דער משמיע זאגט אריין אין דעם, און ער מייצר א נייע קול פאר די שומע. און איך מוז צוצייכענען אז די תשובות אין ראשית פליטה, מען האט פריער דערמאנט איז דא איין תשובה פון הגאון ר' שלום ווידער, ער איז געווען דער רב אין נירעדהאז, ער איז די איינציגסטער לפי מיטב ידיעתי וואס איז פון פארן קריג, און ער שרייבט די פראבלעם. ער שרייבט אין א תשובה אזוי. אוודאי קען מען נישט יוצא זיין פון טעלעפאן, נישט קיין קדיש, שופר אפגערעדט, אבער נישט קיין קדיש, נישט קיין קדושה, נישט קיין ברכי. לא מיבעיא עם המיקראפאן וכן הטעלעפאן משמיעין קול אחר מקולו של המדבר, נישט נאר די אמאליגע פרימיטיווע טעלעפאנען וואס מען געט א אנדערע קול, מען האט בכלל נישט דערקענט די זעלבע מענטש אויפן קול אויפן טעלעפאן. און לדעתי כפי כח ההבל של המדבר דוחק זרם אלעקטרי, ער איז מסביר וויאזוי ס'ארבעט בכלל אז די די טעלעפאן פירט אריבער א קול צו א צווייטן, נאר אפילו אויף א אופן וואס איז ממש די זעלבע קול ממש, לא מיבעיא בשופר דלא אלא גם לקידוש או למקרא מגילה, אי אפשר, דאין הטס בגדר איש, די כלי איז נישט קיין מענטש, די כלי קען נישט מוציא זיין, ובר חיובא להוציא אחרים על ידו. ובכן, גם אם נדמה לשומע, אפילו דער שומע מיינט ששמע קולו של פלוני בן פלוני ממש, ער מיינט אין די טעלעפאן ער הערט ממש די קול פון דעם משמיע, פשוט הדבר דהקול קול עשיו, די לשון פון די היינטיגע היינטיגע סדרה איז די קול פון עשיו, מיינט פון די טעלעפאן, ער איז דער וואס געבט ארויס א נייע קול, בשני כוחות, א אנדערע כוחות אינגאנצן, ונלווה אליו קול הברה מהטס, און די קול האט א מורא'דיגע כח נאכצומאכן די קול פון דער וואס האט אריינגעזאגט די ווערטער, ואין יוצאים בזה לשום דבר מצוה. דאס האט ער געשריבן, מען זעט אז ער שרייבט עס נישט ווייל ער האט עס חוקר געוועזן, נאר ער פילט אז דאס איז די כח פון טעלעפאן. דארף מען זאגן אז נאכן קריג איז געווען צוויי גדולי רבנים, אסאך גדולי רבנים האבן זיך אריינגעלייגט אין די נושא, אבער צוויי בפרט וואס זענען געלעגן מ'קען זאגן ראשי ורובם ממש אין די נושא פון עלעקטעריק, דאס איז געוועזן אין ארץ ישראל דער גרויסער גאון רבי שלמה זלמן אויערבאך, האט ארויסגעגעבן ספרים אויף דעם נאך פארן קריג, אבער בעיקר נאכן קריג, און דא אין אמעריקע איז געוועזן דער בצינער רב רבי משה שטערן וואס האט אויך זיך אריינגעלייגט ראשי ורובו און געשריבן א גאנצע קונטרס אין תשובות באר משה, ס'הייסט קונטרס העלעקטעריק. אויף מברר צו זיין אלע מיני שאלות וואס קען נאר זיין. ביידע פון זיי שרייבן מיט מורא'דיגע ווערטער, איך וועל איבערזאגן פשוט א פאר שטיקלעך פון זייערע ווערטער, מען זאל זען וויאזוי זיי האבן זיך מתייחס געווען צו די ווערטער פון די רבנים פון פארן קריג. רבי שלמה זלמן אין תשובה מנחת שלמה שרייבט ער אזוי, אחר כל התיאור האמור לעיל, נאכדעם וואס איך האב מברר געוועזן וויאזוי אפאר בלעטער וואס זענען מסביר וויאזוי עלעקטריק ארבעט, נראה שהשומע קול שופר, או מקרא מגילה, על ידי טלפון או רמקול, דורך א מייק, לא יצא כלל ידי חובתו, בכלל נישט יוצא געוועזן, משום. דדווקא כשרושם שמיעת האוזן נעשה באופן ישיר על ידי קול השופר, דווקא ווען מיין אויערן הערט די קול פון די שופר, דעמאלטס בין איך יוצא, אז חשוב שומע קול שופר, מה שאין כן כשהאוזן שומעת רק תנודות, די אויערן הערט נאר דאס וואס די קול פון די טעלעפאן צו די קול פון די מייק לייגט אריין אין מיין אויערן, אף על פי שגם אותן התנודות יוצאות באוויר גלי קול ממש כדוגמת קול שופר, הגם ס'זעט אויס ממש ווי קול שופר, א מענטש וואס ווייסט נישט קען מיינען אז די שופר בלאזט דא אין דעם צימער, אפילו הכי מסתבר שרק קול תנודות מבני שומע ער הערט נאר די קול פון די תרועה פון דעם כלי ולא קול שופר. און ער שרייבט עד כדי כך אז לדעתי א מענטש וואס הערט קריאת מגילה צו אנדערע זאכן וואס מ'דארף יוצא זיין אויפן טעלעפאן איז כאילו איינער האט עס recorded אין א אין א recorder און מ'צינדט עס אן שפעטער. די כלי פון די טעלעפאן, די כלי פון די מייק, בכלל עלעקטריק מאכט אז ער כאפט אויף די ווערטער וואס מ'זאגט אריין אין אים, און ער שפילט עס אליינס, ער מאכט אליינס נאכאמאל play א סעקונדע צו א האלבע סעקונדע שפעטער, און ער שפילט עס איבער פאר דעם מענטש וואס דארף עס הערן. איז פשוט מ'האט פריער געשמועסט אז יעדער איינער פארשטייט אז א recorder הייסט בכלל נישט אז דער מענטש רעדט, דער קול קול עשיו, די מאשין רעדט, אבער דער מענטש אליינס רעדט נישט. און רבי שלמה זלמן גיבט זיך א שמועס אויס, אף שיודע אני, איך ווייס, שרבים יתמהו על כך, מענטשן וועלן זיך מורא'דיג וואונדערן וואס אזעלכע מאדנע זאכן, וכמו זר יהיה דבר זה בעיניהם, ס'איז מורא'דיג פרעמד אין זייערע אויגן, אזעלכע מין מאדנע ווערטער וואס איך זאג, אז די טעלעפאן איז נישט די קול, נאר די קול, די טעלעפאן כאפט עס אויף און שפילט עס איבער נאכאמאל, עם כל זה הוא אמת הוא כדברינו, די אמת איז וואס איך זאג, וברור בעיני שזה מוזר, רק לאלה שאינם יודעים כלל מה טיבם של המכשירים האלה, פאר וועם איז עס מורא'דיג מאדנע? פאר וועם איז עס פרעמד? איינער וואס האט זיך קיינמאל נישט אריינגעלייגט אין דעם און ער ווייסט נישט וויאזוי ס'ארבעט, וכל שמחשבות הבל שחוטי הטעלעפאן וגלי הרדיו מוליכים ממש את קול האדם, זיי מיינען אז די קול לויפט אריבער צווישן די ווייערס, כדי להוציא מלבם תאוה זה, כדי מוציא צו זיין מלבם הארכתי מאוד בביאור הדברים, אבל לא ליודעים את האמת, כי דיברו בזה מביני מדע כ'הער פון דעם אסאך מענטשן וואס פארשטייען צו עלעקטריק ויודעים בהלכה, כולם הסכימו לי. שרייבט ער צו א אינטערעסאנטע זאך וואס איז כדאי צו לייגן ווי מ'זאגט א star צו דעם, געבט ער א לייג צו אז איך בין אריין צום חזון איש, די גרויסע גאון דער חזון איש, און איך האב אים פארציילט אלע זאכן וואס איך האלט אויף עלעקטריק, און איך האב אים געזאגט אז איך האלט מ'קען נישט יוצא זיין מיט קיין מייק און מיט קיין טעלעפאן וכו', נזדמן לי לדבר עם מרן בעל חזון איש זכר צדיק לברכה, ואמר לי שלדעתו אין זה כל כך פשוט, רבי שלמה זלמן וואס איז געוועזן דער ראש הלוחמים און ער האט געהאלטן מ'קען נישט יוצא זיין, שרייבט אליינס אין זיין ספר, דער חזון איש האט נישט מסכים געווען צו זיינע ווערטער, ויתכן דכיון שהקול הנשמע נוצר על ידי המדבר, היות אז סוף סוף די קול ווערט געשען דורך דעם מענטש וואס רעדט, וגם הקול נשמע מיד כדרך המדברים, אפשר, זאגט דער חזון איש, אפשר דגם זה חשוב כשומע ממש מפי המדבר התוקע. בדרך אגב. נישט אריינגיין אין דעם יעצט, אבער עס איז באקאנט אז די מהלך פון חזון איש און בכלל אין הלכות שבת איז געוועזן אז מען קוקט נישט אויף קיין שום יעדע זאך אנצינדן א לעקטער איז אויך א שאלה, אנצינדן א לייט איז לכאו' איז נאר א גרמא, א גרמא דגרמא, שביס דשביס מיט חשבונות, איז דא א חזון איש וואס שרייבט יעדע זאך וואס מיין פעולה ברענגט די תוצאה איז א מלאכת שבת. איך גיי נישט קוקן אויף יעדע זאך צוטיילן אויף קליין געלט און זען וויאזוי די זאך איז געשען, איך קוק אויף די פעולה וואס איך טו און אויב די תוצאה געשען דורך די פעולה הייסט עס א מלאכה. ס'איז יתכן צו זאגן אז איך האב נישט פארשטאנען זעלבע לקולא אויך. א מענטש רעדט אריין אין א טעלעפאן און א צווייטער הערט עס, ס'קען זיין אז אינמיטן די וועג איז געשען אסאך זאכן וואס די זאכן וועלכע ס'נעמען עס אויף קליין געלט מאכט פראבלעמען, אבער היות אז דאס איז די וועג וויאזוי מ'רעדט, א מענטש רעדט דא און מ'הערט עס דארט און דאס איז די וועג וויאזוי מ'רעדט, איז יתכן אז דאס איז די סיבה פארוואס דער חזון איש האט נישט מסכים געוועזן צו די חידוש פון ר' שלמה זלמן, אבער על כל פנים, ר' שלמה זלמן לאזט זיך נישט פון אים און ער שרייבט. לעניות דעתי חידוש גדול מאוד, ואיני מבין אותו צו זאגן אז מ'קען יא יוצא זיין, און ער שרייבט זייער קלאר אז מ'טאר נישט, און די זעלבע זאך אין ספר הליכות שלמה פון רבי שלמה זלמן אויערבאך אויף תפילה, ברענגען זיינע תלמידים אז אין תש"ז האט רבי שלמה זלמן געשריבן אין א בריוו צו גרויסע גאון געוואוינט דא אין אמעריקא הרב הענקין, און רבי שלמה זלמן שרייבט אים אם כי אין אני רגיל כלל להתעקש, איך בין נישט קיין אזא שטארקער מענטש, איך בין נישט קיין מענטש וואס זאגט ולא מקבלי דעתי, איך בין נישט קיין מענטש וואס צווינגט ארויף מיין דעה אויף אנדערע מענטשן, בכל זאת, בנידון זה הדבר הוא פשוט וברור אצלי כבית ובכותחא, והחולק על זה, א מענטש וואס קריגט זיך און האלט מ'קען יא יוצא זיין פון א מיקל אדער פון א טעלעפאן, איננו יודע כלל מה טיבו של כלי זה, האט ער נישט קיין אהנונג וויאזוי די כלי ארבעט, ומצטער אני, סתם דא געט זיך אזא דריק אויס ר' שלמה זלמן, איך האב א צער, שאינני ממלא בזה את חובתי, איך פיל עס איז מיין חוב, אויף דער וועלט, לפרסם איסור זה, שאין יוצאים ידי חובה הידע בשבת רבים, היות ער פילט ער האט נישט געקענט, צו די די עלטער צו וואס איז געוועזן, ער האט נישט געקענט טון וואס ער דארף טון, אבער ער שפירט א צער אז ער איז נישט גענוג מפרסם די גרויסע חוב אז מען קען נישט יוצא זיין דורך קיין שום עלעקטראנישע כלי, קיין שום זאך וואס פאדערט זיך א דיבור. די זעלבע זאך איז די די בצינער רב אין תשובות באר משה ברענגט אויך א גאנצע אריכות אז ער האט דורכגעטון די מציאות און די סוגיות ווי אזוי ס'ארבעט די כלים בכלל און עלעקטעריק, שרייבט ער אזוי, גדולי עולם אמיתיים, אמת'ע גדולי תורה, שתורה יבקשו מפיהם כמלאכי השם צבקות הם, וקטנם עבה בכפל ממתני, כ'בין ממש גארנישט קעגן זיי, בשביל שלא ביררו השאלה אצל הבקי והאומין בענין, היות זיי האבן נישט דורכגעטון די סוגיא ביי די מענטשן וואס קענען זיך אויס אין די מציאות, הורו בדין הטלפון הוראה, שעל ידי הבקי והמומחין נתברר אצלי שהדין נשתנה לגמרי מהיפך להיפך. די רבנים וואס האבן געשריבן אז מ'קען יא יוצא זיין פון א טעלעפאן שרייבט דער בצינער רב, איז געוועזן ווייל זיי האבן נישט דורכגעטון די נושא מיט מענטשן וואס האבן זיך אויסגעקענט אין דעם. נאכדעם וואס איך האב מיך יא מברר געוועזן און איך האב מיך אריינגעלייגט אין די נושא, איז מיר אויסגעקומען די תשובה להלכה מהיפך להיפך, און איז אויך מאריך א לאנגע תשובה, כמה וכמה תשובות, די שארפקייט אז מ'קען נישט יוצא זיין קיין שום זאך וואס פאדערט זיך א דיבור אדער א שמיעה דורך א טעלעפאן אדער א מייק. שרייבט ער אזוי. ידוע לחכמי הטעכניק שהקול הנשמע בשפופרת טלפון אינו כלל קולו, וחלילה לצאת קריאת מגילה או הבדלה וכיוצא בזה על ידי הטלפון, וצריך לפרסם טעות העולם, דארף מפרסם זיין די טעות העולם שלא יהיו נכשלים בזה. מ'קען נאך אסאך מאריך זיין אין דעם. כ'וויל אבער צוקומען צו א נקודה וואס פארן קריג איז געוועזן איינס פון די גדולי הפוסקים וואס מ'האט נישט דערמאנט ביז יעצט אין שיעור, וואס ער זאגט א געוויסע מהלך פארוואס מ'קען יא יוצא זיין אלע זאכן דורך א טעלעפאן, און די נושא וואס ער שרייבט האט זיך נישט געטוישט נאכן קריג. און דאס איז דער גרויסער גאון רבי יוסף ענגל פון קראקע, כידוע זיין גאונות און גדלות אין תורה דארף מען נישט זאגן, שרייבט ער אין גליוני הש"ס, מסכת ברכות, זאגט ער יש להסתפק גם כן בשמיעה על ידי דבר אחר כגון שמיעת קול שופר ומגילה על ידי כלי הטלפון שנתחדש בימים אלו ושמה שמיעה. זאגט רבי יוסף ענגל ער מעיד אויף זיך בזכרוני מספרי המחקרים הטבעיים, כ'האב געליינט און איך האב שטודירט די נושא אין מחקרים טבעיים בכלל אין די מושג וואס הייסט דיבור, א מענטש רעדט צו א צווייטן, וואס געשענט? ואין הקול עצמו של המדבר הוא הבא לשומע, נישט די קול פון דעם מענטש וואס רעדט, די קול קומט אן צו די אויערן פון דעם מענטש וואס הערט, ואך קול המדבר מרעיד חלק האוויר, כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט אבער אזוי זענען מסביר די חכמי הטבע, אז די קול וואס א מענטש זאגט ארויס פון די מויל גייט אריין אין די לופט, און דאס שאקלט אויף די לופט שסמוך לו, וחלק זה לסמוך לו, וכן כסדר עד שנרעד חלק האוויר שבאוזן השומע, ביז די קול, די לופט מאכט א קול און לייגט עס אריין אין די אויערן פון די שומע. וגם לפי זה כל השמועה תמיד רק גרם, אלץ איז נאר א גרם, ותו אין לחלק בין השמועה סתם לידי טעלעפאן. וואס איז די פראבלעם מיט א טעלעפאן? ס'איז א אנדערע קול? יעדע דיבור איז א אנדערע קול, און די משמיע זאגט עפעס ווערטער הערט די שומע עפעס אנדערש אינגאנצן, און עם כל זה דאס האט די תורה געפאדערט. ממילא מיין זיידע ר' פישעלע הערשקאוויטץ זכרונו לברכה, האט געזאגט אז לויט רבי יוסף ענגל איז אלע טענות וואס די גדולי הפוסקים וואס מ'האט פריער דערמאנט יעצט וואס זענען געווען מודה קעגן שלמה זלמן אויערבאך די בצינער רב מיט אלע אז מ'קען נישט יוצא זיין פון טעלעפאן לויט רבי יוסף ענגל'ס סיבה אז די גאנצע מעלה פון א טעלעפאן איז גארנישט ווייניגער ווי יעדע דיבור ווייל יעדע דיבור גייט ארויס פון א מענטש און די קול ווערט געשטופט אסאך אסאך steps ביז ס'קומט אן צו די אויערן פון דעם שומע. טעלעפאן קען נישט זיין ערגער, ממילא לפי זה קען מען יא יוצא זיין זאכן דורך א טעלעפאן, און הגם ס'איז א מיעוט, מוז זאגן ס'איז א מיעוט אין פוסקים, רוב פוסקים האלטן אז מ'קען נישט יוצא זיין דורך א טעלעפאן, אבער דא א תשובה אין אגרות משה, ס'איז דא צוויי תשובות פון משה פיינשטיין, איין תשובה שרייבט ער די לשון ונוטה להקל אז מ'קען יוצא זיין דורך א טעלעפאן קריאת המגילה, אין אנדערע תשובה שרייבט ער אז בעסער זאל מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, ווייל ויש לו לשמוע על ידי הטעלעפאן, שיותר נוטה שיוצא בזה, אבער לכתחילה זאל מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. זעט מען אויך אז ר' משה האט אויך נישט געווען אזוי שארף אז מ'קען נישט בשום אופן יוצא זיין דורך א טעלעפאן. איז פאר. די שאלה איז אויב, זייער גוט, אבער אויב ס'איז א נאטירליכע זאך וואס ווערט געשען דורך אסאך steps, אסאך שלבים וויאזוי ס'קומט אן צו יענעם, קען זיין אז די עלעקטריק אינמיטן קען נישט קאלע מאכן, וואס לויט דעם איז ווייטער נישט קיין פראבלעם. ס'דא נאך אסאך נקודות מ'קען רעדן אבער ס'איז ממש שפעט געווארן, איך וויל אבער ענדיגן מיט מיט צוויי דריי שאלות למעשה וואס די טעלעפאן האט פאבריצירט, און די ערשטע שאלה איז טאקע די נושא פון הערן הבדלה אויפן טעלעפאן, ס'מאכט זיך זייער אסאך ביי פרויען, א פרוי איז אין שפיטאל, האט א שמחה צו וואס ס'איז, און די מאן וויל מאכן די הבדלה אויפן טעלעפאן צו מ'קען צו מ'קען נישט, איז דעת פון די גדולי הפוסקים וואס יעצט דערמאנט רבי שלמה זלמן אויערבאך און די דעברעצינער רב פארשטייט זיך אז מ'קען נישט יוצא זיין אויפן טעלעפאן, ס'איז כאילו זי געהערט פון א recording פון די מאן'ס הבדלה פון לעצטע וואך, ס'איז גארנישט ווערד און מ'קען נישט יוצא זיין. לויט די מהלך וואס כ'זאג פריער פון ר' פישעלע מיט ע פ רבי יוסף ענגל און ר' משה פיינשטיין קען זיין נעמט עס אן על כל פנים בשעת הדחק איז אוודאי קען מען יא יוצא זיין דורכן טעלעפאן און ס'דא א תשובה פון הרב האלפערן שרייבט ער היות אונז ווייסן נישט ביי נשים בכלל צו זיי מחויב בהבדלה צו נישט ס'איז א גרויסע מחלוקת הפוסקים בצירוף די וואס האלטן מ'קען סתם אזוי יוצא זיין אויפן טעלעפאן אוודאי און אוודאי זאל זי נישט מאכן אליינס קיין הבדלה ווייל אונז ווייסן דאך א פרוי מאכט נישט קיין הבדלה לכתחילה אליינס נאר וואס דען זאל יוצא זיין אויפן טעלעפאן בשילוב קען זיין זי איז פטור בכלל, און אפילו אויב זי איז מחויב איז דאך דא פוסקים וואס האלטן אז מ'קען יוצא זיין דורך א טעלעפאן. נאר וואס דען? האלטן אז? אוודאי, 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 משביע אליינס שרייבט קלאר אויב די מאן איז נישט דא זאל זי בעסער יא מאכן הבדלה ווי איידער נישט מאכן הבדלה, קלאר. יעצט רעדן מיר יעצט אבער וואס איז בעסער, סוף פסוק א פרוי געפינט זיך מוצאי שבת זי האט נישט קיין מענטש זאל מאכן הבדלה זאל זי זיכער מאכן הבדלה איך האב נישט קיין ספק אוודאי אויב עס איז געווען משמע פון א ווערטער אנדערש איז דא געשען ברבים חס ושלום זיכער נישט אלע פוסקים שרייבן אז א פרוי וואס האט נישט ווער זאל איר מוציא זיין מעג מאכן הבדלה אליינס בעט איך אבער בעסער פון דעם לכתחילה פון דעם וואס איז בעסער זאל זי מאכן אליינס אדער דורך א טעלעפאן אויף דעם איז דא א מהלך אז ס'קען זיין אז היות אז געוויסע פוסקים האלטן מ'קען לכתחילה דורך א טעלעפאן איז בדיעבד אז זי וויל מאכן זי וויל נישט מאכן אליינס קיין הבדלה קען זי יוצא זיין דורך א טעלעפאן אבער אוודאי אז זי האט נישט קיין ברירה אוודאי קען זי מאכן א ברכה הבדלה אליינס. נאך איין נקודה מיר רעדן ממש צום סוף, ס'איז דא א אינטערעסאנטע זייער אינטערעסאנטע כאפ פון די בני ברק'ער רב וואס איז לעצטנס אוועק הרב לאנדא, זאגט א זייער אינטערעסאנטע כאפ, אונז ווייס מיר, ס'זאל זיך נישט מאכן, אידן זאלן האבן אריכות ימים ושנים, אבער א מענטש גייט אוועק פון דער וועלט און מ'נעמט אים קיין ארץ ישראל, א משל, דרך משל, מ'נעמט אים באגראבן אין ארץ ישראל, ווייסן דאך אין הלכות אונן אין הלכות אבילות איז די הלכה אז ווילאנג די מת ליגט אויפן אויפן עול פון די קינדער איז דא אן אנינות איז א אונן נישט דא קיין אבילות מיינט נישט אן קיין רעכן קיין אבילות גארנישט הייבט זיך נישט אן איינמאל די מת איז ארויס פון זיין פון זיין דארף שוין נישט קיינער פון אים איז ארויס מלווה זיין צום בית החיים און ער איז שוין נישט דארטן איז פאסט נישט שולחן ערוך צו מאשין עין היי מי שדרכו לשלוח המת למדינה אחרת לקברו ואינם יודעים מתי יקבר מעת שיחזירו פניהם מללוות איינמאל מען דרייט זיך אויס און מען גייט צוריק אהיים מתחילין למנות דעמאלטס הייבט מען אן צו רעכענען שבעה ושלושים. די טעם פארוואס דאס איז קובע די אבילות שטייט אין טור בשם די רמב"ן, מיד כשמסרו לאלה שמוליכין אותו והחזירו פניהם מן המיטה, כבר נתייאשו ממנו ודומה לסתימת הגולל, ברגע מ'האט זיך אויסגעדרייט האט מען זיך כאילו מייאש געווען פון די קבורה, ס'איז שוין מסודר, it's taken care of, מ'דארף שוין גארנישט טון, פון יעצט הייבט זיך אן אבילות. זאגט רב לאנדא א מורא'דיגע כאפ, מיט די היינטיגע צייטן וואס מ'שיקט, אפילו מ'שיקט א מת, דארף נישט אפהיטן קיין ארץ ישראל, און מ'גייט אים באגראבן אין ארץ ישראל, איז די טעלעפאן מאכט אז ס'דא א קשר, סתם קען רעדן די מענטשען אין ארץ ישראל ווי מ'זאל באגראבן, וועלכע חלקה, ווער זאל מספיד זיין, די גאנצע סדר הלוויה, עס שטארבט נאך צו נאך מער, מציאות איז אז מ'האלט מיט די לוויה live אויפן טעלעפאן, טא ווי קענסטו זאגן אז שוין אז די גאנצע מת האט זיך מתייאש געווען מן הקבורה, די האלטסט זיך מיט די גאנצע קבורה. מילא פאסט למעשה, איך מיין אויך איז א זאך וואס די רבנים פסק'נען נישט אזוי, רוב נעמען אן אז ברגע ס'איז געגאנגען צום עירפארט שוין זעצט מען זיך דא שבעה, ער פסק'נט אז היות ס'איז דא טעלעפאנס ווילאנג ס'איז נישט דא קיין סתימת הגולל בפועל און איך האלט דא דיני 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 אנינות, כ'ציע איך האלט שוין נישט ענדיגן מיט קיין שלעכטע זאכן, מיר ציען נאך א שאלה, א חושן משפט'דיגע שאלה, וואס מענטשן פרעגן אסאך, מען זעט א טעלעפאן אויפן טיש אין בית מדרש, און א מענטש וויל נוצן יענעמ'ס טעלעפאן אן רשות, צו ער מעג, ער ווייסט קלאר אויב ער וואלט דא געווען וואלט ער מיר געלאזט, צו ער מעג מאכן א טעלעפאן call צו נישט. איך ווייס קלאר ביי וואס פון טעלעפאן וואלט מיך געלאזט אויב ער איז דא, און למעשה איז ער נישט דא. און למעשה איז דא א מחלוקת אין גמרא בבא מציעא דף כ"ב, דף כ"א, דף כ"ב, א גאנצע סוגיא אין די גמרא, פון יאוש שלא מדעת צו הוי יאוש שלא הוי יאוש, אונז פסק'ן מיר ווי אביי, הלכתא כוותיה דאביי ביע"ל קג"ם, אז יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש, ווילאנג דו ווייסט נישט קלאר אז ער לאזט טאר מען נישט. פרעגט תוס' א קשיא דארטן אויפן פלאץ אז די גמרא בבא מציעא דארטן זאגט קלאר אז צוויי אמוראים זענען אריין אין א פעלד און מ'האט געעסן פירות און די בעל הבית איז נישט דארט געוועזן, פארוואס האט מען זיך פארלאזט ער וואלט זיכער געלאזט אזעלכע צוויי חשוב'ע געסט וואלט ער זיכער געלאזט, לכאורה יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש, און תוס' בלייבט שווער צריך עיון וויאזוי די אמוראים האבן עס געמעגט טון. למעשה. שטייט אין ש"ך, ש"ך קריגט זיך מיט תוספות, און ש"ך האלט, דווקא א זאך וואס איז ייאוש, וואס איז בעל כרחו, וואס ער וויל נישט זאל געשען אזא מציאות, ער זאל פארלירן א אבידה, דעמאלט צריך יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש, אבער א זאך וואס א מענטש קען באשטיין און ער וויל מ'זאל טון, דארף מען נישט האבן זיין רשות. ס'דא א תשובה מהש"ג, ס'איז א אריכות וועגן דעם, אבער על כל פנים, כ'מיין אז די מציאות פון טעלעפאנס היינט איז אז א מענטש איז מקפיד אויף דעם אפילו ער קען באשטיין מיט מאכן א phone call איז נאר ווען ער איז דארטן און ער קען וואטשן אז יענער זאל נישט קוקן זיינע פריוואטע זאכן צו כדומה, אבער סתם אזוי נעמען א טעלעפאן פון יענעם אן רשות, א טעלעפאן recharger וואס ליגט אין די וואנט איז מסתבר אז מען מעג נוצן אן רשות ווייל א מענטש לאזט זיך בית מדרש איז ער נישט מקפיד, און א מענטש איז נישט מקפיד שטייט נישט קיין רב קלאר, א זאך וואס רוב עולם נישט מקפיד מעג מען, אבער נוצן יענעמס טעלעפאן וואס אפילו לאמיר זאגן ער וואלט געלאזט איז אויך נאר ווען יענער איז דא, אויף אזא אופן איז כדאי זיך מונע צו זיין און נישט טון אן רשות. בשם איגן שער תורה מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שמואל יהודה בריסק שליטא פאר די היינטיגע שיעור. רבותי אויב איינער איז אין מאנסי היינט ביינאכט וועט זיין א גרויסע דרשה פאר שידוכים אין די גרויסע וויזשניצער בית מדרש, אסיפה רבתי, אם ירצה השם נעקסטע וואך דא מיטוואך. רבי חיים בן קאשוי אמר הקדוש ברוך הוא זאג עס אויף היבלע מיט מצוה שנאמר נאך וואס מיין צדקה יגל טוב ידיה. קדיש. אמן.